childhood and adolescence, he knows exactly how it is living to be wanting of material needs for their daily subsistence. But this did not deter the young boy from dreaming big. In high school, he graduated salutatorian of his class at Pili National High School. He was granted a college scholarship by the late DILG Secretary and Mayor of Naga, Jesse M. Robredo. This helped him continue his education. In college, he developed passion for journalism and broadcast. This passion led him to work for local radio station. He began his media career as the news director for Bombo Radio Naga, writing, reporting, and hosting the daily news segments. Although he had a stable job as a media man, he still felt a need to expand his horizons and explore opportunities, career and business-wise. One of these opportunities was a journalism scholarship at Maastricht University in the Netherlands. Coming home fresh with idealism and a renewed sense of purpose, he decided to stay in Manila. With his hard work and meager income, he decided to invest a small amount to publish his own news magazine, The Bicol Block. He also started a small construction company, supplying construction materials and aggregates to larger contractors at first until he landed himself a sizable contract. Now, with extra income at his disposal, he also began doing philanthropic work for the needy who approached him for assistance. Now 53 years old, S&D had become a long way. Knowing exactly what goes on behind the scenes of political landscape in the region, he began developing a vision of a regional development rooted in the agricultural, industrial, tourism potential, and the elevation of Bicol art and culture. S&D founded the Kusog Bicolandia, a regional political party accredited by the Commission on Elections with fellow Bicolano crusaders who believe in Bicol autonomy. Ladies and gentlemen, Mr. Noel De Luna. Attorney Pito Tria, lawyer, economist. His full name is Juan Agapito M. Tria II, born December 27, 1952. From his parents, Engineer Limneo Infante Tria of Sangay and Beatriz Mariano Buhi Camarines Sur. Educational attainment, high school, Ateneo de Naga University from 1965 to 1969, AB Economics, Ateneo de Naga University, Bachelor of Laws, University of Nueva Cáceres, 1981 bar examinations, Rolio 31866. Advanced Studies, Units in Master of Laws, International Law, University of the Philippines, 1984, MBA, University of Nueva Cáceres, 1977. Affiliations, Crime and Corruption Watch International, current Vice President and General Counsel, Sarumbangi Eagles Club President, Free Legal Assistance Group member, Philippine Society of International Law member, Families and Friends Against Drug, Founder and President, year 2001, Camarines Sur Human Rights Advocates member, Alay Malasakit Foundation Incorporated, Legal Counsel, Bicol Habitat for Humanity Incorporated, Vice Chairman 2001 to 2002, Movement for New Politics and Good Government Sur, Founder, Member, Integrated Bar of the Philippines, Camarines Sur Chapter, PDP Laban NCR Legal Counsel. Also, Kabataang Makabayan member 1970 and political detainee 1972. Si Attorney Pito Tria, abogado, ekonomista, may naginibo na nagdarani dakol na negosyo, empleyo, dakol na trabaho, milyones na ingreso sa kabankan gobyerno, asin padagos nagdadara na benepisyo sa kadaklan. Si Pito Tria, abogado, durante kan siya City Legal Officer Kanaga, sa iyang ginana ang gabos na kaso na pinagplantar para ulangon asin kontrahon ang mga plano kan dating Mayor Jesse Robredo. Kan ganahon ni Attorney Tria ang gabos na kaso na untok tatuldukan ang mga pagulang kontra sa mga maray na kaisipan ni Mayor Jesse Robredo kaya napauswag ang Naga City. Durante kan siya konsehal Kanaga, si Attorney Pito Tria nag-isip
nagsurat, nagpadrina kon ordinansa na nagmukna kan Central Business District 2. Ang City Ordinance sa 93041, yaon na po sa CBD2, Diagnostic Centers, ang Bicol Central Terminal, ang mga manlaylain na negosyo nang nagdara ni dakol na empleyo, dakol na trabaho, natabang sa pagbuhay, asin nagdadara ni milyon-milyon pesos na ingreso o revenues sa gobyerno taon-taon. Adalan kung ano ang performance o naginibuhan, ano ang record bako ang taram, ano ang plano para sa pagpakarahay kan pagbuhay sa satuyong lugar na pangharaluyan. Ladies and gentlemen, Attorney Pito Tria. Attorney Joel Imperial Cadiz. Hali isa sa mga magurang, Jose Legazpi Cadiz, Canaga City, and Mrs. Fe Imperial Cadiz, Canbao, Camarines Sur. Nagtapos man siya ng elementarya sa Naga Parochial School, High School, Ateneo de Naga University, sa College, University of the Philippines, Diliman, Quezon City, BS Business Economics, graduate sa University of the Philippines, Diliman, Quezon City, Bachelor of Laws, Harvard University, Cambridge, Massachusetts, USA, Master in Public Administration. Mga naging trabaho niya, naging associate sa Sigion Reina Montesilio and Ongsiaco Law Offices. Founding partner, Cadiz Law Offices from 1993 to 2005. Cadiz Tabayoyong and Partners, 2005, abot ngunyan. Mas iba-ibang posisyon na pinagkaputan, Vice President, Integrated Bar of the Philippines, Camarines Sur Chapter, 2001 to 2003. Governor, Integrated Bar of the Philippines, Bicolandia Region, 2001 to 2003. National Executive Vice President, Integrated Bar of the Philippines, 2001-2003. National President, Integrated Bar of the Philippines, 2003 to 2006. Pinakamalawig na nagserbi ni National President. General Counsel, Integrated Bar of the Philippines, 2021. Principal Counsel of Petitioner, Integrated Bar of the Philippines, 2020-2021. Petition versus Anti-Terror Law. Mga nagkapirang kaso na siya man po palan, Solicitor General 2010 to 2012, abogado kan Republika kan Pilipinas, miyembro kan kabinete. Mga nagkakapirang kaso na sa impinagana, nakakuapo nin temporary restraining order sa Korte Suprema as sinaibitaran ang pinal na desisyon kan Regional Trial Court na binabalik ang 5 ektaryang daga kan Naga City Hall sa mga tagapagmana ni Don Mac Mariano. Tapos bigana ang kaso sa Court of Appeals asin binaliktad ang desisyon kan Regional Trial Court. Ang kaso, yaon sa Korte Suprema ngunyan. Mientras tanto, pinagpawarang bisa man ang Executive Order number 2 manungod sa midnight appointments. Ginana ang kaso para sa Department of Agrarian Reform sa pagbanga-banga asin pagtao kan Hacienda Luisita sa mga parauma. Ginana ang kaso laban sa posisyon kan Securities and Exchange Commission na unpreferred shares kan Philippine Long Distance Telephone Company bibilangon sa 60 to 40% na pagsusog kan pagsadiri kan mga Pilipino sa mga public utilities. Ginana ang kaso para sa Executive Secretary ni President Benigno S. Aquino III sa pagpuon o pagpospon kan Autonomous Region of Muslim Mindanao elections. Pagpababa kan obligasyon kan Republika kan Pilipinas sa singil kan Piatco na $900 million na naging $60 million sa sana sa Regional Trial Court kan Pasay. Ang sayang agom, Ms. Romela Alma V. Cadiz, kan nagtapos sa University of the Philippines, Diliman, Quezon City, Business, Administration and Accountancy, cum laude, number 12, CPA Board Exam. Ladies and gentlemen, Attorney Joel Imperial Cadiz. Representative Gabriel H. Bordado, 3rd District, Camarines Sur.
Representative Gabriel Hidalgo Bordado Jr. is now on his second term as representative of the 3rd District of Camarines Sur, composed of the City of Naga and the municipalities of Bumbon, Calabanga, Camaligan, Canaaman, Magarao, Ocampo, and the capital town of Pili. Representative Bordado was born in Calabanga, Camarines Sur. He finished his secondary education at the Ateneo de Naga and pursued Bachelor of Science in Agribusiness Management at the University of the Philippines, Los Baños, Laguna, Bachelor in Public Administration at the Pamantasan ng Lungsod ng Maynila, and Master in Development Management and Governance at the University of the Philippines, Los Baños, Laguna. He also took non-degree courses at the Asian Institute of Management and at the Lee Kuan Yew School of Policy at the National University of Singapore. Representative Gabi has extensive experience in the public sector. He was an economist at the Central Bank-based Technical Board for Agricultural Credit in the 1980s. He was first appointed as the acting city administrator of Naga and next elected as city councilor for 3 consecutive terms, 1995 to 2004, and then as city mayor also for 3 terms, 2004-2013. He served as city councilor anew in 2013, giving way to Attorney Lenny Robredo to run for congresswoman. Thereafter, he became a representative of the 3rd District of Camarines Sur in 2016. During the 17th Congress, his first term as the representative of the 1st District of Camarines Sur, Representative Gabi was able to author and co-author bills of national and of local importance. Some of them were passed into law, including Republic Act 11-3110 or 310, or the Pantawid Pamilyang Pilipino Program, Republic Act 10-931, or the Universal Access to Quality Tertiary Education, Republic Act 1-1292, or the Seal of Good Governance Act of 2018, Republic Act 10969, or the Free Irrigation Service Act, Republic Act 11210, or the Expanded Maternity Leave Act, and Republic Act 11037, or the Masustansyang Pagkain para sa Batang Pilipino Act, and Republic Act 11223, or the Universal Health Care Act. In his 18th Congress, Representative Gabi was elected as Assistant Minority Leader and as a member of 21 committees. He is continuously pursuing his advocacies on people participation in government, improvement of health facilities, food security, strengthening of the education system, and government transparency. In 2020, he received the Distinguished Alumnus Award for Good Governance and Public Service from the UP College of Public Affairs and Development Alumni Association. He is married to the first female president of Bicol, or Central Bicol State University of Agriculture, Ma'am Georgina Hunsay Bordado. They are blessed with 3 children, Marian Gabriel, George Gabriel VII, and Elizabeth Ann. Ladies and gentlemen, Honorable Gabriel Bordado Jr.
Agribusiness Management at University of the Philippines, Los Baños. Master of Business Administration at Ateneo de Naga University. Doctor of Business Administration at Ateneo de Naga University. Asian Science Diplomat for Philippines, involved in researches pertaining to agribusiness, agritourism, sustainable development, and community studies, and technical evaluator of the Department of Science and Technology Small Enterprise Technology Upgrading Program. Associate Professor, Center, Bicol State University of Agriculture. Ladies and gentlemen, Ms. Haneline Hidalgo. And the fourth member of the panel is a graduate of Bachelor of Science in Agriculture, major in Animal Husbandry at Central Bicol State University of Agriculture, formerly CISAC, former Organizational Development Specialist at Naga College Foundation and Regional Project Coordinator at Coalition for Bicol Development. At present, he is the President of Goat Racers Association of Camarines Sur. Ladies and gentlemen, Mr. Roy Nelson Layosa. Tonight's moderator is 33 years in the priestly ministry, parish priest of St. Francis of Assisi, program host of Kasarig Buhay Parokya. May I present to you our moderator for tonight, Reverend Father Wilfred Almoneda. Take it away, Father Almo. So, salamat, Miss Crisel, sa kuyang sa indong pag-introduce kan mga candidates, mga members of the panel, and then anibang mga bisita. Bilang sa indong moderator, ako po ang matao sa indong guidelines sa forum na ini. Enot po, igwa kita nin tulong, kabtang sa forum na ini. Enot ang pagpresentar nin plataforma di gobyerno kan kandidato. Ikadua, mga kahaputan mahali sa panel. Asin ikatulo, mga kahaputan na mahali sa mga tao. May mga tinawaw sa indang mga numbers sa cellphone, tanganing pahayagan sa indang kahaputan. Asin, ikadua, 8 minuto ang itatao sa lambang pagpresentar kan kada kandidato. Tanganing ipahayag ang sa indang plataforma di gobyerno o plano sa paggobernar, plano kan ley na itutulod na ipapanday sa Kongreso. Ikatulo, ang mga panelist pwedeng magapot nin 2 beses sa gabos na kandidato. Pwede man sindang magtaon in follow-up question sa lambang kandidato o sa kandidato na mauot na haputon kan nasa panel. Ikaapat, para sa ikadua, asin ikatulong parte kan forum, mga hapot iyan hakan panelist, sagot hapot kan mga tao, ang pagsimbag kan kandidato sa lambang kahapotan, 2 minuto sana. Ang panelist pwedeng magtaunin sa rong follow-up question nasisimbagon kan kandidato sa laog kan sarong minuto. Ini ang pasunod-sunod kan mga paghapot sa mga kandidato. Ang kahapotan kan enot na panelist sisimbagon kan candidate A. Sinda po kasubago naka-arrange alphabetically. Alagad pag-abutinda sinda nag-drawn in lots kung sisay-say indan magiging candidate A, candidate B, C, D, and E. Ang masimbag sa enot na kahapotan, set of questions, candidate A, susundan kan candidate B, and then C, D, and E. Sa kahapotan kan ikaduwang panelist, sisimbagon enot na kan candidate B.
Susundan kan simbag kan candidate C, D, and E, and then A. Sa turno kan ikatulong panelist, an enot na masimbag iyunaan candidate C. Hindi po ang sequence kayan. So, and so on, and so forth. No? Kung ang follow-up question, direkta sa partikular na kandidato o para sa nasasarong kandidato, sisimbagon niyan sa sarong minuto, sa loob ng sarong minuto. As in, ang follow-up question man para sa gabos na kandidato, ang moderator ang ma-decide kung sisay ang maenot or kung kisay na turno ang hinapot kan enot to question, duman kita mapuon kan pagsimbag kan follow-up question in a minute. Ikalima, ang moderator ang masiguro na masusunod ang oras na tinalaan sa pagsimbag kan kahaputan. Igwanin digital timekeeper para mahihiling kan gabos an oras. Matanog an warning o signal. Sisay po ang pakitanog ng tawi. Yan po ang madalag nindo. Bilang warning, busabihon, igwa pa kamunin, natatadang 15 segundos para magpundo o magtapos kan sa indong pigpepresentar. Matanog asin mahiling an oras na nakonsumo kan kandidato sa paikan digital timekeeper. Ikanom, yan. Sako na to. Pinapapundo na ko. Ang lingwaheng Ingles o Bicol, pwede pong gamiton. Or kung sain ka mo maugma o komportable sa saindong lingwahe. Siyempre, ang saindong paradangog, ang saindong butante, siguro na iyan maintindihan asin makuha ang saindong mensahe. Kaya pwede mo magamit mong Ingles or Bicol or Tagalog as long as ma-express nindo sa saindong butante ang saindong mga plataforma. Ikapito, para sa mga kandidato, day po itutugot na magdaranin gadget. Mayosin na dapat yung cellphone, tablet, laptop, smartwatch, etc. durante kan forum. Iwawalat ang mga ini sa saindang kay ribanan bago magdigdi. I suppose kinibo na po ninda yan bago magdigdi sa stage. And then in ikawalo, tangan nila masiguro ang crowd control. Ang organizer nagtaon in gate pass para sa mga pwede maglaog digdi sa forum. 5 sa ng gate passes ang itinao sa lambang kandidato. As in kasiyam, dinhuli ta nasa panahon pa kita ng pandemya, ipapautob ang pagsunod sa health protocols sa God na matapos ang forum. Magindigtas gabos, gamiton ang satuyang face mask. Okay po, ready na ang gabos? Ang timer, ready na? Ang panelist, sa po, ang mga sinabi na ako haloy na maray nagtrabaho sa gobyerno ng Amerika sa pinag-aapol ng United States Agency for International Development. Asin dumang ko, ginuno ang eksperyensya bilang sarong development manager. Luman ako nagdidisenyo asin nag-iimplementar kan mga programa sa kauswagan. Iyan po ang nagtaong giya sa kuya kapag
paging alkalde ko, iyo man ang taong giya sa ko yan eksperyensyang yan kan ako magtukaw bilang sarong congressman kan 2001 abot 2004. Ang kahapotan po, bilang ako nagdadalagan ng para congressman, ano ang trabahong kang congressman? Ano ang hahanapon nilo sa ko yung trabaho? Kung ako nakatukaw na sa kongreso, na kung di ko gibuhon paglampas ng 3 taon, ako sudyaon nilo. Tulong klase po ang trabaho kang congressman na nahihiling ko. Pinag-classify ko sa tulo. Ang ilot po kaya ang legislasyon. Pinaka-importanteng lay na pinag-agigibo mi dyan, na nauubos na kabangang taon ka didiskutir, yung pinag-aapod na General Appropriations Act o Budget kang Pilipinas. Gabos po kami dyan, nagka-partisipar. Pwera po kayan, igwamang kaming mga itong mga samuyang pinagtuturulod na mga sadiring lay na may national application o may local application. Kan ako naging congressman po, ako nagpasar, nag-sponsor kan sarong bill na nakatabang sa mga jóvenes, yung pinag-aapod na National NSTP, National Service Training Program. Yan po, dakulang maray si Tabang sa satuyang mga jóvenes because pinag-convertir ta hali sa ROTC, obligado ka ito, ngunyan optional na ROTC, ang niribay, nakakatabang sa mga jóvenes. Ano? Gabos mong mga congressmen nakakapartisipar sa pag-ibuling lay. Pero ang pinaka-importante na parte kang trabaho dyan sa legislation, na bako sana magpara taram sa session hall, pero magpartisipar duman mismo sa mga committee hearings because duman pinaghihimay ang mga lay na dapat ipasar. No? So yan po ang primero. Ang pangluang trabaho kang congressman na nahiling ko, taon-taon po ang sarong congressman kan panahon mi, pinagtatawan yung pinag-aapod na 50 million pesos ng hard funds. Tano ta hard funds, ginagamit po yan sa infrastruktura. Kaya ano ang partisipasyon mo dyan? Ano yan? Agi sa bulsa mi? Dahil man po. Ang partisipasyon mo dyan, kami ang nag-aalokar kan kwartang yan duman sa samuyang distrito kung saan gagamiton ng mga infrastruktura, mga tulay, mga tinampo, school buildings. Importante yung po na kami maalokar, importante yung ang sarong congressman na dapat nagkukonsulta sa tao. Regular na naglilibot sa distrito. Ako nakatugaw po dyan, regular ako, every weekend, mauli ako ligli para makaulay ang mga alkalde, makaulay ang mga barangay kapitan, si mga constituentes na pinag-iserbihan. Kung di ko sila makonsulta, paano ko maaaraman ang sila pangangay po? Resulta kang tultul na pagkonsulta po sa paggagamit ng kwartang iyan. Hiling-hiling ko nilo, sa laog ng laga. Yan kadarala ko lang Mabolo Bypass Bridge. Napagibo yan ni Choroco sa laog lang kang 3 taon. Ining Matiway Road and Bridge, napagibo ni Choroco sa laog ng 3 taon. Yan anayan to San Agustin Diversion Road, napasimento ni Choroco sa laog lang ng 3 taon. Importante yung para sa kuya na iyan na patrabahong iyan magibo because it lays the foundation for growth and development. Tultol na infrastruktura sa tamang lugar, na-stimulate ng growth sa lugar. Ako po, talagang tinatawang kong doon yan, tayo na hiling ko kan ako nagtrabaho luman sa gobyerno ng Amerika, sa USAID, sa manlain-lain ng mga nasyonales, tultul na infrastruktura, nakakadara ng development. Ang pangtulong trabaho po kan sarong congressman, idiosyncrasy kan politika taligling. Taon-taon ang sarong congressman kan panahon mi, nakaka-receive ng 30 million pesos annually ng soft funds. Ano sa soft? Bakong panggibo yan yung mga tinampo, bakong panggibong mga tulay, bakong panggibong mga school building. Soft fund po yan, maski sa inyo nagagamit. Pero primarily, luman sa mga pagpa-hospital, mga constituentes, scholarship, asin iba pa. Yan 30 million pesos pong yan, lakulang tentasyon. Ang mainikit na congressman, kayang ikito niyan. Ako, may nahiling na po ako kayan. Ano si ginibo ni Choro? Kung ay matintaran kayan. Pag-aabot po kan advice hali sa DBM. Ako nasurat sa DBM. Yan 30 milyones na yan, barangaon ninlo. 5 milyon iliposito dyan sa BMC. 5 milyon duman sa Philippine General Hospital o sa Heart Center. Ang tada,
barangaon liglis sa mga munisipyo, sa mga mayor, kalaban ko man o kaamigo ang mayor, dinideposituan ko. Paano nindo nagagamit? Sarong konstituente, nangaipo, naligi si Aki, nabarian takyag, kaipuhan ng 30,000, stainless steel, magduman lang sa opisina. Susuratan kan sekretaryo ko, maski mayo ako, susuratan ng BMC, taltason yung kwartang iyan, luman sa deposito ni Chok Rocco. So gamit na gamit po yan. Mayo ng halawig na pila dyan sa DSWD. Binabalik ko lang ang kwartang tinao sa Muya para sa constituency service. Yan po si Chok Rocco. Itong mga nakaliposto dyan sa mga alkalde, ginagamit ko po sa scholarship. Araw po kayan, ang nahihiling kong tulong klase ng trabaho, ginibo ko na kaito, gigibuhon ko gilaray. Pero balikan ta po, ang pangduwang kalakawan, itong pangduwang obeto kan sarong congressman. Ano ang pangangaipo pong maray ngunyan kan sa tuyang distrito? Hilingon po nindo ang pinaka-least developed dyan, ining mga munisipyo sa gilid ng Bicol River. Iyan nagkapabarayaan kan development because mayo sila sa pinag-aagihan kan tinampo dyan sa Naga to Legazpi Growth Area. Dahil napabayaan sila kan mawala si Naga to Manila Road, South Road, kan mawala itong barge dyan sa Balungay na napabayaan man si economic growth kani mga banuhan ini. Solusyon ni Chok Rocco, ako po itutulog kong mara ini. Papasiguruhon ta na mapuunan ang paghaman kan tulay dyan sa barangay, sa Balungay, pasiring sa Kabusaw. Kung mangyari po yan, ining mga banuhaan na ini, iyo ang masisirbihan kan tultul na infrastruktura sa tamang lugar. Iyo po yan si Chok Rocco. Diyos maray na bangke. Thank you very much. Salamat po Mr. Chok Rocco. Asin sa tuyang budon ang ikaduang kandidato ang candidate B, Mr. Noel De Luna, ang sa imong 8 minutong pagpresentar kan laro do gobyerno. Diyos maray na bangki po sa Lambang Saro, asin sa tuyang mga kapwa kandidato sa Tercer Distrito. Sa June 30, 2022, magkakaigwa na po ning pagbabago ang nasyon Pilipinas. Maot ko, asin padagos ang pagmaot ko, nan masunod na presidente, iyo ang sarong Bicolanang kandidato. Ano po ta sinasabi ta iyan? Importante po na straight, saro lang ang bulos kan mga proyekto, mga development projects, magpun sa itahas hanggang sa baba. Na-experience ta po na sa mga presente ngunyan kapos ang mga proyekto na nagbubulos sa Bicol Region. On the local scene, nagproponer po ng magkakanigong mga programan sa indong lingkod base sa konsultasyon sa tuyang mga konstituentes. Alagad, may maray na bareta sa kadaklan, ninuli po kan pag-imponer, kan mandanas law, ang mga serbisyong pangsalud, social services, mga local infrastructures, kakaputan na po yan kan mga local government units. Kung kaya, ang mga congressman makonsentrar po sa paglislar kan mga leyes duman sa Kongreso, mga importanteng leyes, lokal as in national. Central to my agenda, on the local scene, I will propose for the legislation creating a legislative district for Naga City. Madagdag po, pigpoproponer ta, nadagdagan ta, an sa tuyang distrito. Anbot sabihon, magkakaigwa, ning mas mahiwas pa ang development sa tuyang syudad ning Naga. Number 2,
Magkikipag-collaborate po kita sa National Economic and Development Authority para maghaman ng isang komprehensibong programa plano para pauswagon ang San Miguel Bay development ang San Miguel Bay. We come up with the program, comprehensive development program that will utilize our vast resources in this part of the region. Aram nindo po ang San Miguel Bay is only 300 kilometers away from Benham Rise. Kay puwanta pong magbugtak dyan din magkakanigong mga fasilidades para po proteksyonan ang satuyang soberania. Ang pangatulo po, magkakaigwa kita ng legislasyon para pahiwason ang serbisyo kan Bicol Medical Center. Ego po ning 30 hektaryas na daga ang BMC pagsasadiri diyan po sa Banwanin, Pili, Camarines Sur. We will come up with the legislation to expand the services kan sa tuyang gobyerno para po sa mga taga bako lang po sa tercer distrito kan probinsya kundi sa mga Bicolano ta sobra na po ang pagkuno-kuno digdi po sa BMC digdi sa syudad ng Naga. Apuera po kayan magkakaigwa kita ng representasyon duman sa gobyerno nasyonal para madagdagan ang satuyang mga proyektong pang-infrastruktura digdi po sa satuyang distrito. On the national scene, ipoproponer po kan sa indong lingkod na instead mag-create kita ng sarong departamento. Ipoproponer po na mag-create ng sarong opisina sana, authority, the National Reconstruction and Disaster Management Authority, to put in harmony, to streamline the government response to calamities na kita po sa Bicol Region, labi-labi po ang satuyang sinasapo din huli kan mga nag-aagi sa tuyang pandemya. Number 2, I will propose a legislation creating the Autonomous Region of Bicol Peninsula. Maut po bilang founder kang Kusog Bicolandia, maut po kan sa tuyang kan sa indong lingkod asin kang grupo na magkaigwa kita ning sadiring manihamiento. We manage our own resources, kadakol-dakol po ang rekursos kan Bicol Region. We will have to manage that. We will convince the national government to give us this opportunity that we create our own system para po ang resources tadigdi sa Bicol Region kita po ang magmanihar ang kita man po ang makinabang. Ano importante po dyan? Igwa kita ning makban, nag-degenerate kita ning satuyang rekursos sa pang-enerhiya alagad, binabakal ta po ning sobra kamahal. So we will have to propose a legislation creating this administrative region for us, Bicolanos. Kadakol-dakol pa po na pwede tang gibuhon. Asin yan magigibo. Magpuon po na mailihiran sa indong lingkod. In kaso, padagos po oral daw sa Rosimana makikipagdialogo sa satuyang mga konstituentes. Tanganing maaraman ta pa, makuata sa sainda kung ano ang nadadapat pang gibuhon nagdi po sa satuyang distrito. Diyos maray na banggi po sa indo kapos. Salamat. Thank you very much, Mr. Noel de Luna. At masunod po iyo po ang candidate C, si Attorney Agapito Tria, for your 8-minute presentation. Maray na hapon, maray na banggi po sa Indogabos, lalo-lalo sa mga nag-organisar kaning political forum na ni sa sakuyang mga amigo na nagdadalagan pagka-kongresista kan tercer distrito. Maray na hapon, maray na banggi po ulit sa Indogabos. Banggi na pala. Si Pito Tria po, kung nagigirumduman, ako po itong abogado na pigkuan ni Jesse Robredo kan primero niyang termino dahil siya pinagplantaran kadakol na kaso kan sa iyang mga kalaban sa politika para ulangon ang sa iyang mga kaisipan para sa pagpauswag kanaga. Mga 30 kaso po itong pigplantar sa iya. Ang gabos pong kaso na yan, ginanata. Ni Saro mayong nadaog. Importante po yun takon nagkadaraog si kaso, siguro dahil nag-uruntok sa mga kalaban ni Mayor Robredo,
na ulangon ang sa iyang mga plano. Kaya kan sina magkadaraog nakabuelo si Mayor Robredo napauswag niya Naga. Kan ako po naging konsyal Naga, ako itong nag-isip, nagsurat, nagpadrino, nagkampanya kan ordinansa na nagkrear kan Central Business District 2. Kun yaon sa inyo niyan ang SM, ang Robredo Coliseum, ang Bicol Central Terminal, may ospital, mga hotels, kadakol na negosyo na nagdaranin kadakol na trabaho, kadakol na empleo para sa mga nagenyo asin pagtaraid na lugar. Importante pa digdi, diyan sa ordinansa na yan, Ordinance number 93-041, nag-create nin sarong trust fund. Ining trust fund na ni, ang buot sabi yung kani, ang gabos na income o ingreso na naghahali sa operasyon kan Central Terminal, malaog digdi sa trust fund na ni. Ang sa kuyang informasyon, ang naglalaog na sa syudad kada taon is around 30 million. Mayo ako kan official figure. And if that CBD has been there, or if the terminal has been there for the past 10 years, nag-ingreso na nin 300 million. Kung iyan naging yaon na dyan for the past 20 years, nag-ingreso yan nin around 600 million pesos. Importante na ining trust fund na ni nakasabi dyan sa ordinansa na ini gagamiton lamang para sa kapakanan, para sa benepisyo kan mga kinapobrihan sa Naga, urban poor, senior citizens, physically disabled, street children. Sa madaling sabi, kinapobrihan. Naglibot po ako sa Naga, ansa ko yung kamunduan, taan mga problema kan mga urban poor, iyo man giraray, sa iyang estado. Itong mga taga Fernandez Compound, ididemolish na dasinda. Nagdulok sinda sa alkalde. Ang sabi kan alkalde, mayo da asindang, mayo da ang pundo kaya ng syudad. Mayong pundo. Nasa in pa lang sukadak, suginatos na milyones na naglaog para sa kapakanan, para sa benepisyo kan mga kinapobrihan sa Naga. Kung ako po tawan ng bendisyon kan mahal na Diyos, ini primero ko ining uong katon kung napasain ang kwarta. Naghahapot ako sa palibot ka Naga, mayo man sa ko nagsasabi na nagbenepisyo sila kayan sa inpalampig dara. Ang sa kuya pong plano kung ako tawanin bendisyon. Iyo ang pariyo manggirarikan sa kuyang naginibo na sa Naga. Magdaranin dakol na trabaho, dakol na empleo. May maitutukdo ako. Yan, CBD to. Magdaranin ingreso sa gobyerno para maprotehiran ang mga kinapobrihan. For example, ano kita tadaidig di magkaigwanin sarong industrial center, sarong export processing zone. Nagigibo sa ibang lugar, taon to daidig di magibo. Kung igwa kita kani, dakol na empleo, dakol na trabaho, ang malaog sa satong lugar. Kung igwa kani digdi sa lugar na ni, maano daw kung sa sarong pamilya, tulo o apat mo aki, may mga trabaho, bakong kagianan sa buhay, inipuan sa kuyang trajectory kan sa kuyang programa, mapagian ang pagbuhay kan mga namamanwaan. Ang mga senior citizens, nagre-receive nin 500 kada tulong bulan, igwa pa mga reglamento na kung duwa kamong senior citizen, sarok sana, kung magagong kamo, sarok lang, kung ikaw may aki sa abroad, dahil kada pwede, kung ikaw nagpipensyon, dahil kada pwede, masalang, sala ng mga reglamento. And 500 pesos, itataong ayuda, sa laog din tulong bulan, sa man niya puruton. Nag-iinom yan ng gatas, nagme-maintenance yan, kay po ang kiyan mabitamina, kay po yan dublion, triplion, anhapot, sa makawang kwarta, golping kwarta, kung na ipagparahabunon. Ang problema ta kaya unyan sa sosyedad ta, ang korupsyon. Ang korupsyon. Ako po, kung ako maging, kung representante kan sa itong lugar, ngunyan pa pigigibo ko na, kung ang korupsyon ang problema, parte ako kan solusyon. Ako ang naghahabol kan mga korap.
Ako ang Vice Presidente as in pamayong abogado kan Crime and Corruption Watch International. Dakol na kaming mga napakulong na mga tiwali ng opisyal. Igwa pa dyan mga haralangkaw na politiko. Dahil lang pag-aralan na nagkakanan nila ito man. Kadakol, ang sarok, perennial problem, ang pagbaha. Ano inita da inatatawan ng solusyon? Taon-taon na sana nagbabaha. Sa Naga, sa Kanaman, Kamaligan, Bombon, Magaraw. Ano daw kung dahil mag-gibonin sarong control structure or diversion channel dyan sa partikan Pawili River. Tapos i-divert ang tubig. Pasiring sa inarihan. Ang gilid kayan, iguang levee, garutinampo, na pagtag-uran, depensa sa baha. Pagpanahon ng tag-init, source of irrigation. Dakol pa po. Dakol pa. Halimbawa, ang kuryente. Dahil ka mo magsubak ang kuryente. Pag dahil ka mo makabayad kayo na bulan, pag sunod, mapuputulad ka. Makasupog sa pagtaraid. Hirak man sa mga aki. Pero yan palang, pwede man yan, pababaon. Pwede mong palang kita kayan maghagad na pababaon yan dahil ang source kan electricity, yaon sa bulkan mayon, sa Tiwi Geothermal Power Plant. Kung magbaba ang kuryente, dakol na naman ang mga industriya. Ang magustong mag-relocate digdi sa Bicol kung hababa ang kuryente. Because that will mean lower cost of production. Pag hababa ang cost of production, mas dakulan kita. In the meantime, ang sa itong mga aki, ang mga hobinis, igwanin trabaho. Pero importante po ngunyan, ining maabot na pirilian, kung parahuntang maray. Okay, salamat po. Ang sa tuyang mga kandidato, Thank kilatison you very pang maray. much, Attorney. Salamat po. Salamat po. Siya po si candidate letter C and manawagit ang yan sa candidate D, si Attorney Joel Cadiz. Kan sa iyang 8 minutong pagpresentar kan sa iyang plata. Maray na banggi po sa Indogabos. Maray na banggi sa Gabos na nag-organisar ka ini yung forum na ini which is very, very important for the enlightenment of the public. Maray na banggi sa mga kapwa ko kandidato for Congressman kan 3rd District of Camarines Sur. Ang sakuya pong plataforma de gobyerno as a legislator, I will introduce legislation on the following matters. On food security, grant food stamps to families whose monthly income is 25,000 pesos and below. These food stamps can be used as currency in buying food, groceries, and rice at supermarkets and groceries. Letter B, on education. Grant subsidy to college students whose monthly family income is 25,000 pesos and below in the amount of 3,000 pesos per semester. Provide free internet to all public, elementary, and high schools. On health, increase PhilHealth benefits by 20% across the board. And in preparation for the next pandemic, we strengthen the barangay health clinics. Build a district hospital in the 3rd District of Camarines Sur. As we all know, BMC is a national hospital and there is an overflow of patients at BMC because everyone from the whole province of Camarines Sur who are sick come to BMC. So we need a district hospital. On jobs, on the demand side,
provide for more infrastructure and public utility facilities, provide tax incentives for investors who locate their investments outside of the National Capital Region, Region 4A, which is the mainland of Southern Luzon, Region 3, which is Central Luzon, and Region 7, which is the Central Visayas, including Cebu. These are 4 relatively advanced regions in the country, and therefore the tax incentives must be given to the other regions who are relatively behind. On the supply side, provide for more funds to TESDA for more skills training. On peace and order, provide for more training to enhance the investigative skills of policemen and to augment medical legal facilities. Second, and this is very important, to revert control of policemen to mayors. This will enhance the accountability of policemen to citizens of the LGUs. On senior citizens, increase payout from 500 pesos monthly, which is really a meager amount, to 1,000 pesos monthly. Grant senior citizens the following cash gifts. At 75 years old, 25,000 pesos. At 80 years old, 30,000 pesos. At 85 years old, 35,000 pesos. At 90 years old, 50,000 pesos. At 95 years old, 75,000 pesos. And at 100 years old, 100,000 pesos. The GSIS is already giving 100,000 pesos to its members for those who reach 100 years old. The Makati City government gives also 100,000 pesos to its citizens who reach 100 years old. There is a recent bill in Congress to provide for 1 million pesos cash gift to senior citizens at 101 years old. It was never passed, but I will reintroduce that legislation. Letter G, introduce resolution for the repeal of the anti-terror law. As General Counsel of the Integrated Bar of the Philippines, I filed a petition for the declaration of the anti-terror law as unconstitutional. Presently, the IBP filed a motion for reconsideration in the ruling of the Supreme Court, which retained its most heinous provision, the 24-day detention period of our citizens without charges being filed. That is very important. People get detained for 24 days without charges being filed. Letter H, introduce resolution to hasten the trial of Senator Laila de Lima. A continuous trial system must be strictly implemented. She has been in detention for almost 6 years. The court will decide on the innocence or guilt of Senator de Lima. But I believe that she will be exonerated and she deserves to be re-elected as Senator of the Republic. Letter H, cap debt servicing to 8% of the national budget. Presently, servicing is 20% of the 5 trillion national budget, or a staggering amount of 1 trillion pesos to service our debts. We will honor our obligations to international lenders, but the interest of the Filipino people is paramount and sacrosanct. It can never be compromised. Letter I, cut excise taxes on fuel and LPG as follows. On gasoline, from 10 pesos to 3 pesos per liter. On diesel, from 5 pesos to 1 peso per liter. On LPG, which is being taxed at 3 pesos per liter, I will propose that there will be no excise tax on LPG
which is being used in almost every household, not only in the 3rd District of Camarines Sur, but in the entire Philippines. Our working people, our working mothers deserve a break in these very, very difficult times. Letter J, introduce legislation wherein all accredited contractors of the DPWH will have a chance to implement the projects of senators and congressmen. In other words, as long as the contractor is accredited and gives the least bid, then he can be qualified to implement the project of So, thank the you very senator much. or congressman. Thank you very much for the time, and may we have a good night Thank you very May much. we Attorney go home Cadiz. at peace and secure. Salamat po! And our last speaker is our candidate, letter E, Honorable Gabby Bordado. Maray na banggi po sa gabos, sa mga nagmukna po kan forum pong iniyo, sa mga kapadian, sa mga madreng yaon po digdiyo, and gusto ko pong i-acknowledge si Archbishop Tria Tirona na nagdadalan po ngunyan, sabi ni Father Louis Sobago. So, maray na banggi po sa Indogabos. Kaparayo po ni Attorney Pito Tria, nagpuon man po ako sa City Hall. Ako po ang enot na kaibanan po ni dating Alcalde Jesse Robredo, paghali pong Bicol River Basin Development Program. Ako po si enot niyang pig-hire as executive assistant niya, and dumana nagpuon ang sakuyang trabaho. Siring man, sa paglaog ko, sa agi kang panahon, nagkaigwag kaming inkwentro. Ngunyan, kang inipong agumna ni Mayor Jesse Robredo. Nagdadalagan po siya bilang Vice Presidente kadto, asin sinabihan po ako na kung pwede ako na ang magdalagan bilang congressman kang 3rd District kan Camarines Sur. Matatandaan po na bago po ako nagdalagan, ipigtao ko ang honra asin oportunidad kay Attorney Leni Robredo na inot po siyang magdalagan bilang congresswoman. Ako na baga ang kandidato kadto bilang congressman, alagad sabi ko kan mangyari ang trahedya sa Masbate na nabawi aning buhay ang satuyang padangat na Alcalde Jesse Robredo. Ang sabi ko po kadto sa mga tao dyan sa City Hall, mas maray pong si Attorney Leni Robredo na ang magdalagan bilang congresswoman. Mas dakul po siyang supporters, asin sa paghiling ko, yao ng sa iyang capability to win. Deban po ako napasala, so guminana po siya, naging marayray po ang sayang record sa Kongreso, and kang siya man ang pinili na magdalagan bilang Vice President, yun naman to sa iyang panahon, nasabihan ako na ako na po ang dumalagan bilang congressman kang 3rd District kang Camarines Sur. So, yan po ang background. Kaya nagkaigwa kami ning urulay kaniyo na si mga dainya po natapos na mga aktibidades, kung pwede, tapuson ko man, si mga proyekto niya, kung pwede, maipadagos ko man. And poon kang 2016, kana ko po mapili bilang
congressman kang 3rd District, kang Camarines Sur, ang sa kuya pong pig-aangklahan, 5 bagay, Inot, ini pong food security. Ikadua, ini pong pagpakaray kang edukasyon. Ikatulo po, ining pagpakaray kang health, ang kamugtakan kang mga tao. And ang ikapat, ang partisipasyon kang mga tao sa paggobernar. Ang ikalima, ini pong inaapod na government transparency. So digdi ko po pigbase ang sakuyang mga programa, sa enot na termino ko po, 2 mayor na programa ang sakuyang pig-implementar. Iyo po ni ang People Empowerment Program na mapakaray sa kamugtakan po kang mga tao na makalaog sinda sa pagpadalagan kang gobyerno. Maaraman po ninda ang mga bagay na dapat maaraman. Tanganing tultul sindang makapagsabi sa mga naggogobernar kung ano ang dapat gibuhon. And ang ikadua ko pong program, ini pong inaapod na District Development Program. Kaibana na po digdiyo ang mga infrastructure projects. Yaw na po digdiyo ang educational assistance and scholarships. Yaw na po digdi ang medical assistance, aid in crisis situation, pati na po livelihood development projects, kabali na po digdiyo sa district development programs. Kan maglaog po ining ikaduwa kong termino, kang 2019, luway-luway pong nagsangli giraray ang sakuyang plataforma, nagdagdag po ako ning sarupang programa. Ning hulita puminutok na kadto ang pandemya kang pagsunod na taon, 2020. So piglaog ko po ang programang inaapod na I-Ataman. Ini po ang naghihiling, nagtatabang, dumampo sa mga biktima kang COVID-19, pati na po itong pamilya ninda. Samuya pong pigkakaulay, as in tinatawanan ng maninigong suporta. So, iyan po ang I-Ataman na samuya pong pigmukna, katabang po ang Office of the Vice President, and up to now, iyo pa po giraray pig-i-implementar mi iniyo. So, padagos ko man giraray po niyong gigibuhon, and sa kuya pong pigihiling na sa maarabot na aldaw, pwede ko pong i-expand ining I-Ataman, bakit lang po ma-focus sa COVID-19 pandemic victims, kundi itong sa iba pang mga problema sa salud. Later on, mapapadakula mi po iniyo. And ini pong People Empowerment Program, padagos manggiraray pong naglalakaw po iniyo. Yaon po ang mga darakulang mga grupo po digdiyo, ining lakas ng kababaihan na pigmukna ni Vice President Leni Robredo. Pati na po iniyong Association for Citizen Empowerment and Security, and ining Youth for Good Governance. Gabos po niyo pigtututukan, tangani pong matukluan kang tamang paagi sa paglaog po ninda sa paggobernar. Na makatabang po sinda sa gobyerno, makapartisipar sinda direktamente sa pagpapadalagan kan sa tuya pong local and even the national government. So, iyan po ang sakuyang target ngunyan. Lalo pong mapapusog ini pong mga programang pinunan ko po kan 2016. Salamat pong maray sa Indogabos. So, thank you very much, candidate letter E, si Honorable Gabi Bordado. Nadaw po nindo ang mga plataforma kan 5 kandidato ngunyan. Asin magantabi kita sa mga sa masunod na segment mantang kita nagahalat asin magkakaigwa kita ng dikit na break.
Simbahan at Halalan. Kapanalig, nasa inyong mga kamay ang kapalaran ng ating bansa sa pagpili ng susunod na servant leaders sa darating na eleksyon. Gawin nating sentro ang Diyos sa pagpapasya ng ating ihahalal na servant leaders. Simbahan at Halalan 2022. One Godly Vote. Bumoto ayon sa ating konsensya na hinubog batay sa turo ng Diyos tungo sa malinis, tapat, maayos, makabuluhan at mapayapang halalan sa Pilipinas. One Godly Vote. Simbahan at Halalan 2022 campaign. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian na makapilipinas, na makapilipinas, na makapilipinas. Iboto ang makapilipinas, na makapilipinas. Taong may respeto sa buhay at pamilya, makabuluhan at matinoong pamumuhay. Siya yung makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Di mang iiwan, makakasama ang lahat. Makatotoo, hindi sinungaling, makalingat, maalalahanin, makatarungan, makakalikasan, iaalay ang buhay para sa bayan. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, maganda sa kanya lahat ng katangian na makapilipinas, na makapilipinas, na makapilipinas. Iboto ang makapilipinas. Yeah, makakalayan, ito'y ipaglalaban, makakapayapaan, ayaw ng karahasan, makabatas at makabayan, masigasig tumulong, makaahon ang bawat isa, malinaw ang pananaw sa makabagong bukas, makatwiran at patas pakisama, at higit sa lahat, makadiyos sa dapat. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian, mga Pilipinas, Pilipinas, mga Pilipinas. Iboto ang mga Pilipinas, mga Pilipinas. Gabayan ng Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa PPCRV. Makikita sa panimula ng 1987 Constitution ang mga katangiang mahalaga sa bawat Pilipino, lalo na sa ating mga lider. Panatang Makapilipinas. Panatang Makapilipinas. Panatang Makapilipinas. Iboboto ko Makapilipinas. Makabayan sa lupang sinilangan. Makataot may respeto Sa buhay at pamilya. Siya ay makatuwiran at patas makisama. Masigasig tumulong makaahon ang bawat isa. Makatarungan. Makalingat. Maalalahanin sa kapwa. Makakasama ang lahat. Siya ay di mangiiwan. Makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Siya ay makabatas. Siya ay makatotoo. Siya ay may malinaw na pananaw Para sa makabagong tuwas. Higit sa lahat, siya ay makadiyos. Kaya't ayaw niya ng karahasan. Siya'y makakapayapaan. Iboboto ko isang taong makakalayahan. Isang leader na makakalikasan. Isang Pilipinong makabuluhan at matino ang pamumuhay. Sa isip, sa salita, at sa gawa. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa PBCRV. Iba-iba man ang kulay na sumisimbolo sa kanilang hangarin para sa bayan, isang kulay ang dapat mangibabaw. Ito ang kulay ng pagbabago. Kanino mo ba ay pagkakatiwala ang nag-iisa mong boto? Ang aking kandidato ay handang tumulong sa nangangailangan. Ang kandidato ko ay may integridad. May diwala sa sarili at kakayahan ang aking kandidato. Ang isang kandidato may takot sa Diyos, may awa, at malasakit na kapwa. Sapat sa bayan ang aking kandidato. Kaya sa darating na eleksyon, nakasalalay sa inyong mga kamay ang kinabukasan ng bawat batang Pilipino. Ang boto para sa kinabukasan. Isang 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 boto para sa kinabukasan ko. Isang boto para sa kinabukasan. Isang boto para sa kinabukasan ko. Ikaw, sino ang kandidato mo? Simbahan at Halalan.
Kung kita sa ikaduhang kabtang, kan sa tuyang forum, iyupuan, question na magikan sa panel. Ninhulitaan oras niya to, medyo halawig na. Gigibunta pong hagadan tanin, tigsarong question ang member, kada member kan panel. Ini po, sisimbagon kan sa tuyang mga kandidato. Ang sequence kayan, so first set of question, sisimbagon kan candidate A, masumunod ang candidate B, arang po nito sa indong letter C and D and E. And then sa second question, sisimbagon kan candidate B to be followed by candidate C, D, E, and A. And then so on po. So, igo kita nin mga panelists digdi, pupunan niya to nin question ang panel member si Miss Hani Hidalgo. Maray na banggi po sa Gabos. Inutin ko po ang English version. Aside from Iloilo and Davao, Camarines Sur is being eyed as potential agribusiness growth hub in the Philippines by our national government. In fact, preliminary studies have been conducted to assess its assets, capability, and resources. The Agro-Industry Business Corridor, ABC, is a promising tool for developing and diversifying the agricultural sector involving both public and private investments. The first Philippine ABC has been initiated at New Clark City, which took advantage of the connectivity and strategic location in an area of vast agricultural resources with well-built road networks that allow ready access to markets in both northern and southern Luzon, including Metro Manila. It integrates the participation of smallholder farmers by providing them access to resources, including state-of-the-art production technology, capital, and value-adding facilities. Our local economy is growing. Naga City, the hub of commerce in Camarines Sur, is in 3rd District, where the currency withdrawal and deposits are more than 20 billion and more than 25 billion respectively, which may be attributed to improvements in business, banking, and consumer activities. If this will be funded by our national government in the next administration, what specific agri-industry will you push for 3rd District, and what will be your concrete program for that industry to attain food security and to collectively empower farmers and fisher folk and the private sector to increase agricultural productivity and profitability? Sa Bicol po, apwera po sa Iloilo sa Davao, ang Camarines Sur hinihiling ang potensyal bilang agribusiness growth hub sa Pilipinas kan sa tung gobyerno nasyonal. May mga nainot ng pag-aadal na kinunduser para i-assess ang assets, kapabilidad, asin mapagkukuanan. Ang Agro-Industry Business Corridor or ABC sarong mekanismo na makakontribuer sa pagtalubo asin pag-diversify kan sektor kan agrikultura kaiba ang pampubliko asin pribadong investments. Ang enot na ABC sa Pilipinas pinunan sa New Clark City na pinakinabangan ang connectivity asin marahay na lokasyon sa lugar na igwanin mahiwas na agrikultural na yaman, na igwanin marahay na tinampo, na harani sa merkado sa norte asin timog na parte kang Luzon, kaiba na ang Metro Manila. Yaon ang partisipasyon kang mga saradit na paraoma na harani sa pagkukuan ng agrikultural o mga kagamitan. Kaiba ang state-of-the-art na teknolohiya sa pagproduser, kapital o puhunan, asin mga pasilidad o nagtataonin dagdag na halaga sa mga produkto. Nagtatalubo po ang satuyang ekonomiya. Ang syudad ning Naga, ang sentro ning komersyo sa Camarines Sur, yaon sa 3rd Distrito kung sain ang kantidad ning kwartang wini-withdraw naglalampas sa 20 bilyones pesos, asin dinideposito naglalampas sa 25 bilyones pesos. Kung ini aalokaranin pondo kan gobyerno nasyonal kan masunod na administrasyon, anong agri-industry ang itutulod nindo para sa 3rd Distrito, asin ano po ang magiging konkretong programa nindo para sa industriyang nasabi para maabot ta ang sapat na supply ning kakanon na may seguridad, asin para mas matauanin kapangyarihan ang satong mga parauma, asin para sira, asin para sa pribadong sektor na palangkawon ang ani sa kakita sa agrikultura. Pwede po kamong magsimbag dyan sa inyong desk, no?
Mr. Chorroco. 2 minutes po. Salamat po. Ako ma-focus duman sa agro-industries. Ano? Pero ako kaya, sa experience ko, as a development agent, na haloy na maray nagtrabaho sa bilog na Pilipinas, pushing development, introducing development sa manlain-lain ng mga probinsya. As inahiling ko sa mga biyahe ko, kahit tukan ako nasa gobyerno ng Amerika, ililay mo ang foundation kan development. Di mo na pag-isipon sa mga solusyones, kundi ilay mo ang foundation ng development. And one of the most important factors na dapat mong ilay down dyan, tamang infrastruktura sa tamang lugar, ma-infuse, ma-stimulating development dyan sa lugar na yan. Malinaw yan. Maski sa ka magluman, pag may tamang infrastruktura, na ang mga paraumas, yung mga parasira, nakaka-access ng tultul naman sa merkado, then ang development na a-accelerate. Kaya ako, tubod akong maray, tanahihiling ko, diglis sa tercer distrito, ang pangangaipo kan tercer distrito, klarong maray. Ang trios na maray iningi round sa riverside na mga banawaan. From Kamaligan all the way to Calabanga. Kamaligan, Man, Magaraw, Bombon, Calabanga. Trios na maray. Kung i-compare mo bagali nga sa Naga and Pili, ano ang pagkukulang ken? Kulang tultul na infrastruktura. Ako, itutulod kong maray. Uulitin ko, Balongay Bridge, ikonektar giraray, ining mga banwaan na luman sa rota pasiling sa Manila, na-generate yan, ning saliring may stimulate giraray dyan ang development. Bako sa naman pati ining tercer distrito ang makatabangan kayan. Ang kataraid na distrito, ang tourism dyan sa mga areas na yan, mapapamadali man ang biyahe haling Manila, pasiling dito sa 4th District. Yan ang sarong ko. Ilay mo lang ang foundation, development madurulok, ang investors madurulok. So salamat po Mr. Chorroco. Madangog po kami kay Mr. Noel De Luna. 2 minutes po. Thank you very much po. May duwang questions. One question, if the government provides funding for this project. The other question is, what is specific project in relation to the program am I going to propose? Kaya po siguro mag-proponer ngo na ning magkakanigong pundo para po di sa specific project na ini. Once elected, I will propose the much needed funding allocation for this project to push through. Ngunyan pa lang pong masunod na primerong taon sa turno bilang congressman. Kay puan pong tukawan, bako lang po kan gobyerno nasyonal, kundi kan mga stakeholders. For us to be able to come up with the specific projects, activities na matulod po na magkaigwan ng economic activity dyan sa distrito, digdi sa probinsya ng Camarines Sur, lalong-lalo na, in relasyon sa agriculture and tourism. We can always tap national government support through the TIESA, igwa po kitang infrastructure support, agri-tourism. Yan po ang sa tuyang pinaplano. But once elected, I will propose a 4-lane road or road opening po from Ocampo, Pili, Bombon, Naga, Pili, Bombon, Calabanga, pasiring na po duman sa Kabusaw, Basod, Camarines Norte, Mercedes, Camarines Norte, itatakod ta po duman sa highway ninda duman, sa Cory Aquino Highway, para po igwa kita ning mga proyektong pang-agrikultura o agriculture and tourism. We will have to interconnect our roads for better access, for better delivery of our services. Salamat po. Thank you very much, Mr. Noel De Luna. We hear from Attorney Agapito Tria. Paki-on ang microphone. Yan po. Ang mga parauma po, saka mga parasira, iyo yan ang nagpapakakan sa nasyon. Pero iyo ang nagkakagurutom. Mayo manin disagreement na ang connectivity and infrastructure makakatabang sa pagpaunlad kan agrikultura. Mayong question dyan. Ang punto, ano yan, ang parauma, nagpapaura, nagpapainit, naglalapigot sa uma, pag-abot ng aranian, kamal-mal na kanabuno, sa kan mga input sa production, pag-abot kan aranian, bagsak ang presyo.
Ano taarog ka ni? Anong proteksyon ang pigibukan gobyerno? Nagbugtak bang kutaan ng NFA? Nagkurutsawaan si mga kumprador sa kasi NFA. Pirming logi. So para uma. Nagbugtak rice tarification law. Magayuno na ang objeto. Beautiful ang objeto. Pero ano ang epekto? Mas lalong nagpapatios sa para uma. Lalong nagpapatios. Ano kita taarog ka ni? Dapat magkaigwanin tamang pag-aadal na maprotehiran ang para uma. Ang sarong pwedeng gibuhon. Iyon na topic sabi ko subago na preventaran ang pagbaha pag panahon ng tag-uran by diverting the waters raging from Mount Isarog and from Albay. Hali sa Pawili River, pasiring sa Inarian River. At the same time, iyan, may levy yan, may tinampo, pag panahon nin tag-uran kontra sa protection sa baha, pag panahon nin tag-init, source of irrigation. At the same time, protektaran tayo itong yaon sa partikan bumbon ka naman, itong paglaog kan salt water. Okay, thank you very much, Attorney Atria. We hear from Attorney Joel Cadiz, please. Maray na banggi po. My proposal is to enhance rice production. Okay, on microphone. Yan. My proposal is to enhance rice production and corn production. We must be a net exporter of corn. We must also be self-sufficient in rice and eventually a net exporter of rice. We must be like Thailand and Vietnam. To do this, in the short term, I will propose price support of 3 pesos per kilo for palay and corn. Price support of 3 pesos per kilo for fertilizer. In the long term, the use of organic fertilizers, which will cut fertilizer cost from 60% to 50%. Organic fertilizers are already being used in the provinces of Pampanga, Tarlac, and Nueva Ecija. We can also use that in Camarines Sur. A 50% reduction in the cost of fertilizer will go a long way to help our farmers. Our farmers, who my colleagues say are among the poorest, among the most disadvantaged, but they deserve to have more. In Japan, the rice farmers are considered to be lords. They are noblemen. They are rich. We must be like them. We don't have the mighty Mekong River to irrigate our rice facilities, but we can have sufficient irrigation facilities to offset the lack of a big river like which passes Thailand and Vietnam and Burma. Thank you very much. Good evening to all of us. Thank you very much, Attorney Cadiz. We hear from Honorable Gabi Bordado. 2 minutes. Salamat po. Salamat po, Maray. Sound, please. Because sabi, Paki-stop mo ng ano. Paki-check ang sound. Sige na po, please, madalang. Hello. Hello? May ibang sound. Hello? Okay na? Okay po. Okay, 2 minutes. Sinabi po kang sa tuyang panelist na ang Camarines Sur, sarap sa mga probinsyang talagang mayaman, mayaman in terms of agricultural attributes, na talagang yaon ang hello? Hindi na. Nadadangog na tabi ako? Okay. So, tama po yan. Ang Camarines Sur, mayaman po, mayaman in terms of
mga bagay manunungod po sa agrikultura. In fact, sa Paroy, bastante kita ang Camarines Sur. Ako lang kung tinatamaan kita ng bagyo, as in iba pang kalamidad. Siring man sa iba pang mga commodities. Halimbawa, even iniyong native chicken, bastante manigyo sa Camarines Sur. Ang corn, bastanting maray. Alagad ang gusto ko pong tutukan, na nag-file na po ako ng bill, third reading na kuta, kundi may nag-complain man, halik man sa sarong lugar, ining sa PILI, PILI Development Act, ang sa kuya pong big file, na magkakaiba po ng pag-aadal, paghiling, kandalagan, kaniyong community iniyo, asin ang maging sentro, ang sorsogon, taduban kadakol ng mga pili, and parte po ang Central Bicol State University of Agriculture, digdiyo sa Camarines Sur, asin ang Bicol University sa Albay, bilang mga research areas kang nasabi ng endeavor. So, in fact, igwa po kitang mga businessmen na engaged na po digdiyo sa paggamit kang pili. Bako lang po itong pilinas. Pati na po itong inaapod na LME, ining garo juice na ginagamit po sa mga pahamot. So in other words, magagamit na po niyo, madidevelop na po niyo, and hopefully, ini pong saguyang bill makaabot po sa Senado ining last 2 weeks na session po kang 18th Congress. Tayao na po, nakahanda na po. So thank you very much, Honorable Bordado. We come now to the second question by Ms. Joyce Bulao. Hello. Hello po, bago kayan, ilunta mo na, pakicheck mo na mga microphones nito kung may mga sound, please. Say hello or check. Hello. Paki-test. Hello. Okay na, technical? Okay na po? Hello. So, we come now to the second question, please. Good evening po. Here's my question. Saro sa mga mayor na responsibilidad kang legislative o legislatibo, an executive oversight o an pagmangno kan mga desisyon kan ehekutibo tanganing masiguro na mayong pang-aabuso sa gobyerno. Alagad, base sa mga pag-aadal kan politika digdi sa Pilipinas, may makusog na impluensya ang ehekutibo sa lehislatibo. Bilang sarong kandidato kan pagka-congressman, ano ang duwa sa pinaka-importanting issue o concern na igwa kaning paninindugan na day kayang mabakli kan si Sayman na magtukaw na presidente? Ano ang sa imong paninindugan sa duwang isyong ini? Do you need to repeat the question? Sige, please. Second time. In English po, one of the main responsibilities of the legislative is executive oversight, which is a way to ensure the exercise of checks and balances in government. However, the executive has continuously shown considerable influence over the legislative, as shown in the various literature in the study of Philippine politics. As one running for a seat in the House of Representatives and a potential member of Congress, what are the two top issues or concerns that you feel strongly about, that no executive influence can sway? What is your stand on these issues? The first one to answer is Mr. Noel De Luna. Thank you very much. Dua po ang sa tuyang ay tutulod. Number one is we do away already with traditional way of doing politics. If I may borrow the words of Richard Gordon, transactional politics, this is causing too much trouble for us Filipinos, not only the Bicolanos but the Filipinos in general. Number two is I would like to engage people's participation in every aspect of governance so that ang kada saro
igwa po ning diretso na magbentilar kan sa iyang kagustuhan kung ano dapat ang gibuhon kan sa tuyang gobyerno. We have this oversight. We have in Congress, igwa po ning legislative oversight sa mga pigpapautob sa ehekutibo. Alagad, sa kadaklan po na si set aside siya. But on this, pinaka-importante po ni dahil ang espiritu kan politika, yaon po minasentro sa mga tao. And we will have to engage them to participate in our governance. And number two, panahon na po na haliun na ang sobrang politika digdi po sa Pilipinas. It's about time that we mature as a nation, as a community, and as a district digdi po sa probinsya ng Camarines Sur. Thank you very much. Thank you very much, Mr. De Luna. We hear Attorney Tria. Simple yun talang. Kaya may oversight and legislative over the executive, pero mas grabe ang influence kan executive over the legislative. Ang dahilan kani, korupsyon. Korupsyon ang dahilan kani. Madaling mabribe ang mga dapat nag-exercise in oversight para sinda they would look the other way. Ayan ang simpleng explanation kaya. Ang paninindugan ko lang pwede mabari. An sala, an tama. Pagsalaan, gibukan ehekutibo, padaguson an pag-imbestigar nin fair, impartial, kung kinakaipuan sagkod sa karasuhan ang mga nagkasala. Pero totoo yan, grabe ang poder kan ehekutibo dahil kan korupsyon. Madaling mabribe ang sa tuyang mga opisyal. That's simple. So salamat po, Attorney Tria. Madamo kita kay Attorney Joel Cadiz. I invite Senator Ping Lacson. Microphone po, paki-on. Yan. I indict Senator Ping Lacson for sponsoring the anti-terror law. I cannot forgive him for this. But in a way, one aspect which I admire in Senator Lacson is that he does not dip his hands on pork barrel funds. Unlike many senators, unlike probably all congressmen, he does not partake of pork barrel funds. This is the way by which the President of the Republic bends the hands of congressmen and senators because they salivate on pork barrel funds. So, it will be a Don Quixote type of idealism, but once and for all, we must do away with pork barrel funds. In fact, Congress and the Senate has defied the Supreme Court, which has abolished the pork barrel funds through its ruling. But, you know, these people, the senators and congressmen, have the pork barrel funds. It's a source of corruption. It is the way by which the president dangles everything so that they will be at their beck and call. So, that is my solution for that, Madam. Thank you. Salamat po, Attorney Cadiz. Sa ito yung masunod na madungog kay Honorable Bordado. Gusto ko lang pong tawanan doon digdiyo na luminaban na po ako mismo sa plenary hall kang Kongreso para ipahiling, ipadangog, ipamati sa satuya pong ehekutibo na may problema. Itong martial law, pirang beses po ako nagtaram sa plenary hall
kontra duman. Itong human rights na pigahalian naning budget ang Commission on Human Rights. Intiro po akong nakipaglaban sa plenaryo. Ining pigpaparataram ni Attorney Cadiz manunungod sa anti-terror bill, kontra po ako digdiyo. Tuminaram po ako mismo duman sa may plenary hall, tanganing isabi ko na imbes na maprotektahan po ang satuya pong mga kababayan, ang satuyang mga kahimanwa, ilalaog kang anti-terror bill sa peligro ang kadaklan sa satuya. Sharing man, ining sa death penalty, sa kuya man po ini yung pigwasiwa sa laog po kang plenary hall, kabali na po itong pagdepensa kang freedom of expression. Ini yung paghali kang poder, paghali kang posisyon, paghali kang oportunidad kang ABS-CBN magpadagos pa sa indang broadcasting. Luminaban po ako digdiyo, nagtaram po ako, pirang beses po akong nagpaluwas kang sakuyang mga mensahe, kang sakuyang posisyon, kang sakuyang paninindugan, na kinakaipuhan ta, na protektahan ang freedom of the press, ang freedom of expression. So maliwanag po na dai kita kayang darahon kan anuman na pakikiaram kan ehekutibo pag abot na po sa paninindugan na ang kamugtakan kang taho ang nakataya. So, salamat po, Honorable Bordado. Dumagunta po si Mr. Cho Rocco. Marian na bang gigiraris na boss? Ako po, simple yung Marian na gustong ipaabot sa nilo. Magayon baga Marian magparataram na sugpuntang korupsyon, dahil magkaiguan ng mga pork barrel. Ako ang ituga ko lang, mapuon yan sa kuya, dahil ko gigibuhon. Bahala naman sila kung ano gusto nilang gibuhon. Pero sa kuya, napasiguro ako na dahil ko ma-involve to. Number one. Ang pangluwang talagang dahil ko mag-compromise, ginibo ko ni Kaid sa Kongreso. Kang pinag-diriskutir yan na reproductive health bill. In fact, itong kan ako miyembro kan Kongreso ito, napundo ko through a technicality na maipasar yan reproductive health bill na yan kadto. Because igwang potensyal na magkaigwang abortion. Sa abortion, there is no compromise. Iyon lang yan, kadakol pa dyan ibang bagay, pero yan bagay na yan, no compromise. So, salamat po, Mr. Cho Rocco. Asin maduman na kita sa ikatulong kahaputan, magikan kay Father Glenn Ruiz. Diyos maraming nabanggi po sa Indo, mga namungutan ming kandidato, asin sa gabos na yan digdi. Aram to po baga na ang Kongreso, lugar ning paghimo asin pagmukna ning mga leyes. Enot sa gabos, dinadarata ang satong distrito, pangadwa po para sa toyang national na concern. Kaya po nga ni pag may mga hearing, may mga reading or session, permi po niya itong pinapahiling ang mga concern, halimbawa, mga sa farmers, sa mga parasira, asin mailing tayan mga proponir na mga congressman, asin ang mga nag-affix kang sa indang ngaran na sinda nagsusuporta. Halimbawa po ba ngaya sa health concern, health bill, mailing tayan ang mga congressman na nagtutulod kayan. Asin halimbawa po ba ngaya sa environment, mahiling ta po dyan kung sisay ang mga pabor, sisay ang mga nagtutulod, asi nagsusuporta. Kaya po kamo po, kung magi po kamong kongreso, maging membro kang kongreso, ano pong boses ang dadarahon nindo sa kongreso? Anong advocacy? Ang pinakamalagang advocacy na dadarahon nindo sa kongreso na ma-determine kang sa indong pagkagi-congressman. So what is the primary voice or advocacy na sa indong ititindog, paninindugan, na will define kang sa indong pagiging congressman? Ano ito pong madadangog si Attorney Pito Tria? Sa kuya pong mga paninindugan, basado na sa nahiling na sa kuya. Kan panahon kan martial law,
saro ako sa nakipaglaban para idepensa ang diretso kan mga tao against violations of human rights. And as a consequence, nakulong ako. Nakulong ako. Kan panahon kan martial law. And gusto ko lang ipaabot na maski ako nakulong, while pinagrekognisar kan korte na matawan ng kompensasyon itong mga victims of human rights violations, itong mga pareho ko na naging aktivist sa kapanahon, dahil ako nagkubra. I did not ask for any compensation because I believed it was my patriotic duty at the time. And why should I be paid for it? An sa kuya pong sarong pa, an paninindugan ko na makapagdara nin kabuhayan sa kinapobrihan. Iyon na ang pinaka-importante. Kadakol ng Pilipino ang nagtitios mo niyan. 18 million Filipinos dahil na nagkakakan sa tama. Kabuhayan. Ini sa kuya papakipaglaban. Tanganing maibsan ang pagtios kan banuan. Pagsugpo ng korupsyon. I am the National Vice President and General Counsel of Crime and Corruption Watch. Sugpoon ang korupsyon sa gobyerno, lalo na dyan sa DPWH. At present, just a month ago, nagpadara ko ng surat sa PICAB. Pigreklamo ko itong kadakol na mga darakulao ng mga kontraktor na who continue to garner contracts with the DPWH when they are ineligible. Bako silang qualified because of slippages. So, salamat po, Attorney Tria. Nagunta po si Attorney Cadiz. Maray na banggi po giraray. It would seem that we have to articulate our priorities duman sa platform na pigsabi mi. No? So the question is, how will you be defined as congressman? So ako po, igwa po akong prioridad na duman sa plataforma ko. Ito pong food security, na kaipuhan na may pagkakan ang mga tao. That's why I'm advocating food stamps. Ito pong education, because I believe that is the way by which people will advance economically. So I also propose a subsidy to college students, 3,000 pesos per semester, and providing for free internet. On health, I will really push for a district hospital in Camarines Sur. And an increase in PhilHealth benefits, as I said, by 20%. And the primary health facility, the barangay health clinics, must be strengthened. Ang jobs po, kay puwang talaga, may trabaho ang tao because it gives dignity to a person if he has a steady job. And the way to do it is to encourage investments through infrastructure and incentives. Also, peace and order po, itong control kang police, ibalik sa mga mayor. Importante po yan. And then sa agriculture, price support for corn and palay, irrigation, let us be self-sufficient. Salamat po. Salamat po, Attorney Cadiz. Si Honorable Bordado. Nasabi ko man po duman sa sakuyang pagtaram sumago ng sakuyang plataforma na lima ang sakuyang binabasihan kang hiro ko diyan sa Kongreso, ining food security, education, health, people's participation in local and national governance, and government transparency. Mahiling po sa records ko dyan sa Kongreso na kadakol po akong mga bills na pig-file or pig-co-author, as in dakul man po ang naging lay digdi sa mga pig-file pong iniyo. Alagad, ang pigsasabi kong mga ligasiya ko ini yung Republic Act 11478 na nagdodoble kang bed capacity kang Bicol Medical Center, nagdadagdag kan sa indang
MOOE or Maintenance and Other Operating Expenses. Nagdadagdag kang mga empleyado, mga doktor, mga nurses, mga medical technologists, as in nagdadagdag pa ning mga pasilidades. Malanganit na nagkaigwa na po ning Heart Center Unit dyan po sa Bicol Medical Center kang nakaaging bulan. Siring man, ini pong Republic Act 11310. Ini pong tungkol sa 4Ps, Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Saro po ako sa principal authors kaniyo. Kan pig-file po niyo kang nakaaging Congress, principal author po ako digdiyo, asin na-approve po iniyo. Ining Pantawid Pamilyang Pilipino Program na nakakatabang po sa milyon-milyon na Filipino digdi sa tuyang nasyon. Salamat pong maray. Salamat po, Honorable Bordado. Dago niya to si Mr. Chos Rocco. Diyos marin na bang gigiraray. Ako po, ang simbag ko, base luman sa pinaghihiling kong pangangaipokan distrito. Sa panahon na ini, na inagihan kita ng pandemya, inagihan kita kaning gira sa Ukraine, as in, grabing marin ang pagdiyos. Tulong klase po ang kasimbagan ko dyan. Ang primero siguro, itong immediate, itong short to medium, siguro itong long term, na mga advokasya. Sa immediate po, grabing mari ang pagtios ni dinadara kayo ng pandemya ngayon, kadakol-dakol na kawaran ng trabaho. Itutulod ko na madugangan, bako sa lang ipadagos kundi madugangan ining mga ayuda program kang gobyerno. Mas dakol, ang increase kan miyembro sa poverty group, nasa below the poverty line, kan 2018, 19%, kung tama ang pagkagirumlum ko, 19% kan families of 5 sa Camarines Sur below the poverty line. Ngunya na 2021, ining nakaaging taon, 2021, ang poverty line ta, naglankaw na maray, 34.6%. So dapat matabangan ta ini. Masakit magbangon sa pandemya, tabangan tayo ni, iyan sa focus ko. Ang pangluwa po, itong short to, mga medium term, iyon na nga, ibabalik ko naman. Let's lay the foundation for proper development through proper infrastructure. Nahiling ko na sa bilog na kinaaban sa pagparalibot ko, nahiling ko na sa Pilipinas, magkagantul-tul na infrastruktura, nakalamag ang development. Because ang mga investors madaralagan dyan. Ang pangtulo po, edukasyon. Nagsalit ang proportion kan budget sa edukasyon dahil nga sa nagamit sa bulong dahil sa pandemya. Mantiniruntang iyong pinakadakula na porsyon kan budget ang edukasyon. Tangarig matabangan ta ang futuro. Ang taya dyan, futuro ang pinagatayaan. Salamat po, Mr. Chos Rocco. Dagunta si Mr. Noel De Luna. Bilang founder kang Kusog Bicolandia, we will always advocate for the creation of autonomous region of Bicol Peninsula. I will not be just your congressman of the 3rd District, but I would like to thank Bicol Region as a whole. Ang Bicol po, dakol-dakol kita mga rekursos. Alagad, sad to say, padagos kitang nagtitios. We have been left behind already. Kaya po handa po nga maggibuning sarong plano para kita na po magmanihar. Mayo po ining pagkakaiba kang autonomous region of Muslim Mindanao. Mayong pagkakaiba kang Cordillera Autonomous Region. It's about time that we have this system na magkaigwa kita ng pagkakataon ni Mayneharta pa ang satuyang sa diri. We have produced so much number of talents, mga matitibay po, mga Bicolano, and yet, padagos kita nag-iirok sa kadikluman. May mga rekursos kita sa kuryente, sa Tiwid Geothermal Plant, ang Macban, and yet, mahal-mahal ang kuryente. Kadakol pong mga rekursos, arog ka Department of Trade and Industry, igwa kitang otop na sinasabi, magkakaigwaman kita ng sarong produkto lang, na mga sentro lang po sa agrikultura asin turismo, dahil ang Bicol Region, pirmi po na pigbabagyo. It's about time po, panahon na
nakita na po magmanihar kan sa tuyang sa diri. Ano ta iba ang nagmamanihar para sa to? It's about time that we do this. By doing this, I would like to ask our people to engage our people to rally behind and push forward for this new system for the Bicol region. Thank you very much. So, salamat po, Mr. Noel de Luna. Ini po ang katapusan kan second segment. Igo pa po ning member kan panel ang mahapot sa tuya sa next segment. Ma-break muna po kita ning kadikit na panahon. Okay? Samantala, nag-break po. Simbahan at halalan. Okay, acknowledge na lang po ang mga media partners na nagko-cover kan sa tuya pong simbahan at halalan ngunya na pagkabanggi. Bicol Mail, Bossing FM 104.7, BHTV, GNN TV 48 Naga, DZRP Radio Partido 94.5 FM, Radio Action Iriga 103.7 FM, Good Vibes Radio Iriga 96.7 FM, Radyo Natin Iriga 107.1 FM. Salamat po. Simbahan at halalan. Simbahan at Halalan 2022. Kapanalig, nasa inyong mga kamay ang kapalaran ng ating bansa sa pagpili ng susunod na servant leaders sa darating na eleksyon. Gawin nating sentro ang Diyos sa pagpapasya ng ating iahalal na servant leaders. Simbahan at Halalan 2022. One God Devote. Bumoto ayon sa ating konsensya na hinubog batay sa turo ng Diyos tungo sa malinis, tapat, maayos, makabuluhan at mapayapang halalan sa Pilipinas. One God Devote. Simbahan at Halalan 2022 campaign. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian na makapilipinas, na makapilipinas, na makapilipinas. Iboto ang makapilipinas, na makapilipinas. Taong may respeto sa buhay at pamilya, makabuluhan at matinoong pamumuhay. Siya yung makapagtataguyod ng kabutihang panlahat, di mangiiwan, makakasama ang lahat, makatotoo, hindi sinungaling, makalingat, maalalahanin, makatarungan, makakalikasan, iaalay ang buhay para sa bayan. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, maganda sa kanya lahat ng katangian na makapilipinas, na makapilipinas, na makapilipinas. Iboto ang makapilipinas. Yeah, makakalayan, ito'y ipaglalaban, makakapayapaan, ayaw ng karahasan, makabatas at makabayan, masigasig tumulong, makaahon ang bawat isa, malinaw ang pananaw sa makabagong bukas, makakiran at patas pakisama, at higit sa lahat, makadiyos siya dapat. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian, mga Pilipinas, Pilipinas, Pilipinas. Iboto ang Pilipinas, Pilipinas. Gabayan ng Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa PPCRV. Makikita sa panimula ng 1987 Constitution ang mga katangiang mahalaga sa bawat Pilipino, lalo na sa ating mga lider. Panatang Makapilipinas. Panatang Makapilipinas. Panatang Makapilipinas. Iboboto ko Makapilipinas.
Makabayan sa lupang sinilangan. Makataot may respeto. Sa buhay at pamilya. Siya ay makatuwiran at patas makisama. Masigasig tumulong makaahon ang bawat isa. Makatarungan. Makalingat. Maalalahanin sa kapwa. Makakasama ang lahat. Siya ay di mangiiwan. Makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Siya ay makabatas. Siya ay makatotoo. Siya ay may malinaw na pananaw. Para sa makabagong bukas. Higit sa lahat, siya ay makadiyos. Kaya't ayaw niya ng karahasan. Siya'y makakapayapaan. Iboboto ko isang taong makakalayahan. Isang leader na makakaligtasan. Isang Pilipinong makabuluhan at matino ang pamumuhay. Sa isip, sa salita, at sa gawa. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa PBCRV. Iba-iba man ang kulay na sumisimbolo sa kanilang hangarin para sa bayan, isang kulay ang dapat mangibabaw. Ito ang kulay ng pagbabago. Kanino mo ba ay pagkakatiwala ang nag-iisa mong boto? Ang aking kandidato ay handang tumulong sa nangangailangan. Ang kandidato ko ay may integridad. May diwala sa sarili at kakayahan ang aking kandidato. Ang isang kandidato may takot sa Diyos, may awa, at malasakit sa kapwa. Tapat sa bayan ang aking kandidato. Kaya sa darating na eleksyon, nakasalalay sa inyong mga kamay ang kinabukasan ng bawat batang Pilipino. Ang boto para sa kinabukasan ko. Isang boto para sa kinabukasan ko. Isang boto para sa kinabukasan. Isang boto para sa kinabukasan ko. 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 Ikaw, sino ang kandidato mo? Simbahan at halalan. Okay, ganun na ang gabos na mag-andam para sa masunod na set of questions. Madamo kita kan set of questions hali ki Mr. Roy Nelson Layosa and haliman sa iya an summary or mga questions siling man na naghahali sa tao sa comments sa good man sa mga netizens. So ang question po digdi magikan ki Mr. Roy Nelson Layosa, hagadon ko po na iranid ang sa imong sa microphone para madangog. Hey sound. Hello. Okay na po. Ako po na ugma dahil ako ang nahuring maghapot sa Indo. Pigiling-giling ko po ang mga edad kansat ko yung mga kandidato. Ang mahuring hapot yun magirumdumang kayan. Sinakaagi pong 2 taon halos, grabe ang pagtios na pinag-agihan ta. Grabe sa epekto ng pandemya, nagsarado ang mga eskwelahan, ang mga aki, dahil nakakalaog sa eskwelahan. Tangani po dahil padagos-dagos ang pakanod kan mga aki, nag-implementar ang DepEd kay itong iba-ibang modalities. Iwa kitang blended learning, iwa kitang home-based learning, na nagdulot man po ng grabing katipisilan sa tuyang mga magurang saka sa mga aki. Ang sabi po kan mga magurang, Sir, paano ako makatukdo? Ako mismo day tatao. Paano ako maka-assist kan module na ako nga ni mismo day man ako tatao magbasa kan module na yan. Ang sabi man kang ibang mga magurang, kaya ko mangkuta na magtukdo. Alagad paanunan sa kuyang hanap buhay. Kung may apat akong aki na nagmo-module, paano nang hanap buhay ko, asistiran ko sila mag-module? Ang sabi kan mga aki, habo ko kay mama na magtukdo sa ko. Habang nagtutukdo ni module, wika para kudot ako. Takwasang nasisibot si ina, takadakol pang gigibuhon. Ang sabi kan mga maestra, Sir, nakakasarabmit man po ngayon kan module, pero risa min ang surat kayan, bako yan surat ng kinder, bako yan surat grade 1, baka surat yan kang ina, o kaya surat kan mga tubugang na mas darakula sa iya. At the end of the day, nagluluwas na very low ang performance kan early grade learners. Aron ta po padagos ng early grade learners, iyo po ini ang pundasyon kan pakanood kan mga aki. Nauugma ako na igwa kamo mga programa sa edukasyon,
Pero ang nadadangog ko scholarship, bago pa man yan makatungtong sa kolehiyo, maagi na muna yan ng early grade learning. Kung maluya ang pundasyon sa early grade learning, mas kipag-abot sa college, madidipisilan po siya. Ngunyan po, ako po mauugma kung saro sa Indo, kung maging kongresista, iyuan mapasar nin lay na matao, masugo sa mga local government units na i-prioritize ang activities in support for early grade learners. Ang mga BLGU po ngunyan, harabo na magtaon ng budget for Education Committee, taiyan nga para sa DepEd. Pero papaano na po yan? Ngunyan na grabe na ang poder kan mga local government units, maugmahon po siguro ang gamos ng mga magurang na mahiling, na hali sa distritong ini. Hali sa Bicol ang nagpasar nin lay na talagang matauning priority for early grade learners bilang iyo po ang pinakapundasyon kang pakanood kan mga aki. Yan lang po. Salamat. Dadungo niya to kung okay na si Attorney Joel Cadiz. I feel your pain, sir. I feel your pain. This is the tragedy of our times in itong pandemic. It has happened 100 years ago, Spanish flu, where life also stood still. And maybe it is a greater tragedy because it was right after the First World War, the Great War of 1915 to 1918. The Spanish flu was from 1919 to 1921. But be that as it may, we must rise up. And I agree that more budget should be given to primary and intermediate education so that our children can catch up. Maybe it is a blessing in disguise that we have implemented the K-12 system because we have more time to recover. We have more chances so that our children can catch up to college. So this K-12 system, which has been objected to by many parents dahil dagdag po sa gastos, maybe it is a blessing in disguise because we will have a chance so that our children can recover from 2 years of virtually non-education, except for the elite, for those who have access to internet. But as we have said, majority of our children don't have access to internet. That is why one of my programs is free internet for elementary and public high school students. Salamat po, sir. I hope that your pain will be eased if I will be elected congressman. Salamat po, Attorney Cadiz. Congressman Gabi Bordado. Salamat po. Even before the pandemic, 3 major international studies were conducted, involving 75 countries. As in, pighiling po digdiyo ang mga capability kang mga aki. Lalo na po itong nasa grade 3 and then sa grade 6 sa indang pagbasa. Pagbasa, as in pagkaintindi kan sa indang binabasa. Sa 75 countries na ito, sa tulong major international studies, ang Pilipinas pirming ikapurit. Number 75. And nagkaigwapang sarupang pag-adal, ini manunungod man sa mathematics. Medyo nagraralangkaw ang Pilipinas. Nag-ika 74. Gustong sabihin talagang grabe. And itong sinasabi mo, Roy, na nasa kindergarten about grade 3 ang talagang development process, tubod ako dyan.
And tubod man ako duman sa imo, na pigasabing tawanan ning atensyon kang mga local government units iniyo, may pig-file na po kami ning bill sa Kongreso na ang target iyong gayong ining party pong iniyo, siring man, igwa pa kaming piglaog na bill na ipigpasa na po sa Office of the President, ini pong excellence in teacher education. Tangari pong makatabang ang mga paratukdo na mapakaray ang kamugtakan kang mga aki immediately after kanayong pandemic. Tangon yan, lalong lumala kung kato before the pandemic. Okay, salamat po. Next Thank one, you. sir, is Mr. Choroco. 2 minutes. Si pandemic po, nagkausa ng panic. Nagkatararanta si mga tao. Ang saro sa mga biktima kayan, edukasyon. Lalong-lalo na si edukasyon kan sa mga hurubin pa. Ipinag-aasa ang edukasyon kung minsan, ang pagtuglo, duman sa mga magurang na dahil man nga nag-aaram. O kung minsan pinagapasa dyan sa mga katabang, dahil man nag-aaram. Ako kan pagpuon kan na pandemic na yan, si pinagpo-post ko sa Facebook na reaction nga ako, siguro pag-isipan ng tultul kung paano i-implementarin niyo. Itong mga hararayong lugar na talagang di man may expose sa hilang, siguro ipadagos naman ng face-to-face. Sinabi yan ni Secretary Briones pero di na-approve. Si around sa urban areas na mas dakula ang tsansa na magkaigwaning magkaurulakitan, siguro dyan pag-adalan ining sistemang pinag-implementar mo niyan. Pero sa nahiling ta, sa pag-implementar kan ngunyan, talagang nagtitios ang mga aki ngunyan. Pati ang mga magurang dahil nagkakairintilyan kung anong nangyayari sa edukasyon ngunyan. Ang nasakripisyo sa kayan ang futuro. Sa kuya, ang solusyon siguro, pag-isipan na ning hararom na mapasyurte na ini yung ipadalion ang pagpuon kan face-to-face. Yan pinakamadali. Asin tabangan ining mga maestra, tawan mga fasilidades, the cyber technology, kung ano-ano mga fasilidades na dapat itao dyan, so that matawaning doon, makalamag-lamag kita duman sa kawalatan na kinausa kan pandemya. Iyon lang po yan. Thank you po. Next po si Mr. Noel De Luna. Thank you very much. Ang kinaban po, nagluluway-luway, nagbabalik sa dati. Ang Pilipinas dahil po dyan, mahuhuri. Ang gobyerno nagpuproponir na magkaigwaning face-to-face ulit, Sir Roy, para kadakol-dakol pong kaso na nag-fail ang mga modules na pinag-introducer durante kan pagtama kang COVID-19. On the other note, may direksyon kita na sinasabi na tawan taning atensyon ang sa tuyang mga early grade learners. Pwede na po ining gibuhon kan mga local governments without even passing a legislative action para po digdi because of the Mandanas ruling. Igo po kita ning dagdag na internal revenue allotment share na nag-aabot na po sa 55%, dati 40%. Ano pong gusto sabihin kayan? Si kakulangan kan local government sa pag-implementar ka mga proyektong pang-infrastruktura, edukasyon, health, and other services po na pig-devolve kang national government to local governments in accordance with the provision of the local government code, magigibo na po yan kan sa tuyang mga opisyales di gobyerno lokal. So ako po bilang congressman, we will complement kumbaga makikipagtabangan kita sa tuyang mga LGUs to push forward and do something else for the betterment of our early grade learners, Tabi Sir Roy. Thank you very much. Okay, thank you very much. We hear from Attorney Tria. Ining pandemic na ini nag-abot and this will pass. So, we have to look forward. Ining pagpakaray kan early graders na ni, dapat yan, ibako sa dangon yan, dapat kan tupa. Pero, aside from pakarayon ang content kan sa inang pig-adalan, aside na i-equip taan mga maestra kan sa inang kakayahan na magtukdo, hilingon tayo itong nutrition side. Tamaski anong gayon kan suporta kung ang brain, maluya ang absorption, maluya, dahil matadum yan. So, dapat itong reform sa education kaning sa kaning level should be complemented by support
sa nutrition kan mga aki. Ang mga apektado kani itong mga aki sa laylayan kan susidad. Dahil bali itong mga maray na pamilya, may kakayahan na nakakapag-adal sa maray na eskwelahan. So, dapat ini suportaran. Pero, dahil nagtabagparahilig sa harayo, digdi sa ng isanaga, kadakol na kwarta, itong sa trust fund na sa kuyang pigpadrinawan, ginatos na milyones. Ano nangyari? May naging suporta lamang sa mga arog kaning maray na kaisipan. Itong kwartang ito para ito sa mga kaakian, sa kinapobrihan, may nahilig lamang na suporta, mayo, garo, tinirilok sa na si kwarta. After these elections, magkakaigwa kitang accounting. I will look into this. Nawara ang kwarta. May man napakinabangan sa kinapobrihan. Sa inapaduman. Bako ining sinsilyo, ginatos na milyon. Okay, thank you very much. Igwang mga naghapot halis sa sa mga comments, girarehagadon ta si Mr. Roy Nelson Loyosa, siyang mataukan question halis sa itong mga audience, sa mga tao. Igwa pong nag-comment, in connection po ini duman sa nabanggitan na manungod sa paninindugan nila sa RTL, so Rice Terrification Law. So kung halimbawa nahihiling tapo na ini nakakadagdag kang kapagtiusan, ano po ang sa indong iniisip na konkretong lakdang? Are we going to review or repeal the RTL? Or what? Yung iba po kasing binigay na mga tanong ay na-discuss na sa platform nila. So hindi na po kailangan basahin pa. So again, your question para sa... para po sa Indagabos. Ano sa question, Giraray? Ay may nagbangggit po ka manungod sa RTL na saro sa dahilan kan pagtios kan mga parauma. Bako lang kan parauma kundi kan mga constituentes na yung ligdi. So Rice Tarification Law. So kung nahiling tapo na iyan nagkakausan ng pagtios, ano ang konkretong aksyon na gigibuhon nindo sa Kongreso? Okay, thank you. Mapuno po kita kay Congressman Bordado. Napag-ulayan mi na po ni yung Rice Tarification Law kung paano ang sistema digdiyo. Ang enot, pagkaigwa ng amendments, takwanan ng puder giraray ang gobyerno na maghiling kang dalagan kaniyong paglaog kang mga importations, na dakul-dakul na maray na naglalaog na mga imported rice, apektado po maray ang kamugtakan man katong mga local farmers. So, pwede tang ibalik ang puder kang NFA sa pagmonitor katong mga nagpapadalaog ning bagas digdiyo sa tuyang nasyon. Pwede tang tawanan ning puder ang gobyerno na magkaigwa ning paghiro kung medyo nalalaog ng maray sa alanganin ang kamugtakan kan sa tuyang mga local farmers. So, ini po ang samuyan ng napag-ulayan, and we will come up with the bill, the final bill, probably by the end of this 18th Congress, bago po matapos ninyo, iba pa po kami ng anom na session days, and ipa-finalize ni po ini yung bill kung paano ma-amendar ining Rice Tarification Act na apektado po talagang maray an sa tuya pong mga local farmers. Thank you. Salamat po. Sunod na dangugunta si Mr. Choropo. Several years ago po, siguro mga 10 years ago, pinag-iisip-isip yan mga globalization na yan activities. Ikong nakaulay kung sa rong parauma na siya mismo nagre-reklamo. Garong handa ang Pilipinas makipag-compete sa kataraid ng mga nasyon. Dahil taan nga mga kataraid ng mga nasyon, suportadong marahin mga parauma, kitang
Kulang yan sa technical support, kulang yan sa financial support, kulang sa iba pang klaseng support. Napabayaan niya kana gobyerno ta ang pagpreparar, ang paghanda kang Pilipinas sa maabot na pag-open up kan mga boundaries na. Sa kuya, siguro ang solusyon kung itong pagkukulang na support na ito, lugangan. Tangarig, maski ano man mangyari, na-absorb kang parauma and kalipisilan na yan. Yun lang po siguro yan. Salamat po, Mr. Noel de Luna. Thank you very much. Importante po ang sarong direksyon lang. Mapun po ang istorya kung ano ang gigibuhon kan rice tarification law, kung ano po ang prioridad kang gobyerno nasyonal. Early on, sinasabi ko po importante na satuya po ang presidente. So that, ini pong mga diskusyon sa Kongreso, haloy-haloy na po pagdidiskuteran sa Kongreso, ining issue sa rice tarification. We are all very much affected. Ninuli po kan pag-impuner sa kinaban, kan inaapod ng General Agreement on Tariffs in Trade. Kasabay po dyan ang taripa na pag-impuner sa bagas. Ang Pilipinas kahito, mayaman sa bagas. Nag-iriskwela ang mga Vietnamese, mga Thailanders sa Pilipinas, alagad ngunyan, nagaangkat kita ng bagas duman sa mga nasyones na ito. We will have to sit down. We will have to continue to engage with our people, especially with our stakeholders, mga paraumatabi, si Roy, so that maaraman ta kung anong direksyon igwa dapat ang gobyerno. And by doing this, we will have to engage our national government. Mapun po sa presidente, ano ang priority kan sa tuyang presidente. Comes June 30, 2022, kung ang presidente po si Leni Robredo, I hope and pray that we will be doing this to our favor. Magkakaiba po ng pinal na desisyon, matutuldukan po ang sobrang problema sinasapo ta, lalo po kan sa tuyang mga parauma na apektado po ang nasyon Pilipinas. Thank you very much. Salamat po, Attorney Pito Tria. Leon lang po, ining rice tarification law nagre-resulta sa dagdag na pagtiyo sa parauma dahil itong sa indang produkto, imbes na tawan ng proteksyon, pinagtawan ng kompetisyon. Pero ano ang what prompted this rice tarification? Failure in law enforcement. Gusto tang ma-arrest itong pagparalaw kan mga smuggled rice digdi, pig-legalized na lugod. Pigtawan ta sa nanin taripa. Sala baga, tawan mo nin pudiran NFA. That was a failed measure. Nagkuya na yan. Nag-fail na yan. Pondo na yan, rice tarification ang pagsakin-sakin yan kan pakarayon ang law enforcement, ang mga smuggler, ang mga smuggled rice na idapat makalao. Period. Tawan yung suportaan mga parauma. Sa gabos na aspeto din pag-uma. Iyon nagpapakakan ka nasyon, iyon nagugutom. Simple yun lang. Thank you. Pundo na yan. Pundo na yan. Suportaran ang mga parauma, iyon nagpapakakan ka nasyon, iyon nagugutom. Saan ka nakakuha? Paano nataarog ka yan? Korupsyon. Mabalik naman kita sa korupsyon. Sa law enforcement. Sisay ang mga imbulto sa rice smuggling. So mga dara ko lang, konektado sa mga kulang politiko. So, okay na. Thank you po, Attorney Tria. Tawaguntat si Attorney Joel Cadiz. So microphone, please. Between the interests of the farmers and consumers. I will propose the reimposition of reasonable tariffs. However, I agree that NFA is a failed agency. It is one of the most corrupt agencies in government. Not that the employees are corrupt, but the political appointees are corrupt. At the same time, as I have said in my platform,
We must enable the farmers so that they can be strong and they can eventually be rich. As I said, in the short term, tawantang price support at 3 pesos per kilo for palay, corn, and fertilizer. And then we develop in a massive scale organic fertilizer so that it will reduce the cost of fertilizer by 50% to 60%. In that way, eventually, the standard of living of our farmers, itong pagkabuhay kan sa tuyang paraoma, will increase, and then they may be able to compete with other nations as regards cost dahil hababa na ang presyo kang organic fertilizer, and then tariffs can gradually be eased out when we can compete with other countries like Vietnam and Thailand. So that is my proposal. At the end of the day, we must be self-sufficient in our basic necessities. Salamat po. Thank you. Okay, salamat po. Siguro na yung follow-up question si... Last na lang po. Ini yung connection ng giraray po duman sa So, edukasyon. follow-up question ini. Opo. So, you will answer it in 1 minute ang kada sa po. Nabanggit kan po kanina yung tungkol dun sa we have K-12 na makakatabang tanganing makabawi giraray kita. Nabanggitan naman po ni Sir ito manungod sa luway-luway ng pag face-to-face. Ang pigiling ko na lang po ang kulang kung ang DepEd iwa po sinang pigaapod na learning continuity plan, kaipon po siguro learning recovery plan muna. As in, ang hagad nung po, this plan should not be a plan solely made by DepEd, but a plan na participated by the LGUs para po yung sense of ownership sa plano, mamatian kang LGU that it takes a village to raise a child, hindi lang DepEd yan. So kay puwan talaga sa LGU, yaon, hilingon ano ang pinaka-problema kan mga aking ini, katabang kan DepEd, magplano ang DepEd sa kang LGUs. Concerned. So, since this is a follow-up question, mapong kay Congressman for your 1 minute answer. Ikaw po, Congressman Gordado. Ipo, tubod ako dyan. And sinusuportahan ko po nga ni si pagpaapod kang tiripon kang mga sektores na imbuelto po sa education. Iga pong gigibo na tiripon mo niyan. At angani pong hilingon si mga detalyes, si mga dapat na pakarayon, si mga dapat na atindiran kang DepEd, tangani pong mapakaray ang satuyang edukasyon. Bako lang na yung one-shot deal or two-shot deals. Halawig pong maray na proseso iniyo dahil haloy ng maray na nagruuro ang satuyang edukasyon. Haloy ng maray na nalaog kita sa aralanganin. And pinapahilingan ang sinabi ko sa Subago kang mga major international studies na talagang nasa alanganin po ang Pilipinas. So hopefully, this seminar or workshop na gigibuhon po ninda can come up with the necessary approaches and address directly the problems now facing the education sector. Thank you. Your 1 minute answer, Mr. Choroco. Hindi ko sigurado kung naintindihan ko siya po, pero masimbag ako. Medyo maluya ang sound, medyo jumble. Ako po, kung paano ma-recover ining edukasyon sa panahon na ini. Pagkaintindi ko kan hapot. Ang saro po, dahil sa panahon na ini, dahil sa pandemya, aram tang na-dilute baga si pagkadakula kang budget na dapat tinatao sa edukasyon. Kung hihilingon mo ang konstitusyon, ang pinagsasabi ka konstitusyon, dapat ang edukasyon may pinakadakula. As in talagang sobra sa dakula. Ang ibang mga departamento dyan, nakaminor. Because ang impact ng edukasyon, futuro ang pinagtatayaan. Sa kuya, na-dilute yan dahil kaining pandemya, dahil sa gasto sa mga bulong, lugod, matawan tagiranin doon, ang budget ng Pilipinas talagang nakatutok sa pagtabang sa educational system. Padakula ang giraray. Okay, salamat po. Ang sa ibong 1 minuto, Mr. Noel De Luna.
we do not only deal with education sector. We'll have to come up with a multi-sectoral recovery plans and programs para po sa Pilipinas. Bako lang po ang sektor edukasyon na apektado. All of us are affected. We'll have to come up with the program that will focus on our recoveries on various sectors like infrastructures, our economies, education, and everything. Kasabay po dyan ang agrikultura. So, iyan po ang piguproponer ko nga na magkaigo kita ng National Reconstruction and Disaster Management Authority so that we can streamline and put in harmony our directions para po magkaigwa ng saro lang na plano, recovery or whatever, para po pag tinabaan ulit kita ng pandemya, epidemya, preparado po kita and makakabangon tulos kita. Thank you very much, Sir Roy. Po, sarong minuto po kay Attorney Tria. I look at the question more as a suggestion and I fully agree na dapat magkaigwang recovery phase or recovery program para duman sa mga nawara o nawalat o daing gayon nanodan during the pandemic. Dahil ini mga ginibutang mga learning durante kan pandemic, more of experimental measures. So, pwedeng, agree po ako doon. Dapat gibuon ito. Salamat. Salamat po, Attorney Joel Cadiz. This is a very targeted problem on education, and I will give a very precise answer on education. One, I agree that among all government agencies, the Department of Education and Culture should have the biggest budget, not only in terms of absolute numbers, but in terms of percentage. I remember during the presidency of Gloria Macapagal Arroyo, one of the undersecretaries of education told her, "We lack classrooms, ma'am. We are already doing 2 shifts and we still lack classrooms." What was the answer of Arroyo? Do 3 shifts. That's wrong. Build more school buildings. That is the answer. Number 2, I agree that food is important. Okay, thank you po. And now you have still 2 minutes tanganing masummarize sa indong mga plataforma. So in this point, hagadon ta muna ang message ni Father Mark Rial, ang satuyang director kan Caritas Cáceres. Father Mark, please. Sa Indogabos, I was told that I am going to give the closing remarks. Actually po, in the past 3 political fora that we organized, there was no formal closing remarks. But tonight's forum is the last of the series. Kaya pwede man kayo na may dikit lamang na closing ang mga organizers. And so, allow me in behalf of the organizers to express appreciation and gratitude, primeramente po sa satuyang mga kandidato na nagpaunra sa satuya, bako lamang sa bangging ini, kundi pun pa kan enot na banggi kan satuyang mga fora. But we are particularly happy that tonight, all the candidates for the 3rd Congressional District are all present. Salamat po sa Indo. Ini pong mga nagpartisipar na mga kandidato, nadangog as sinahiling yato, sinda pig-introducir ang sa indang mga backgrounds, personal, educational, professional, political, sinibapa. Siring man nadangog yato ang mga plataforma, ang sa indang mga simbag sa mga kahaputan in relasyon sa mga issues na pig-raise. Sana po nakatabang ining candidates forum na ang katuyuhan is to help or guide our voters to have a wise and enlightened decision on whom to vote comes May 9 elections. Sa tuya pong mga botante, even as we heard our candidates,
Let us not forget to seek God's guidance. Hagadon po niya to ang giyanin mahal na Diyos sa satuyang pagpili kan manindigong kandidato. Asin gibuhunta ang satong boto siring sa pangapodan kaining satuyang forum na one godly vote para po sa ikakarahay kan satuyang mga kahimanwa asin kan satuyang namumutan na banwaan na syudad, na distrito, probinsya, asin nasyon. Likewise, in behalf of my fellow organizers, let me thank all of you who have important roles in the fora, the moderators and the panelists, all the technical staff, and all our volunteers. Urog po sa gabos, kamo na mga nagdadangog o nagdadalan sa radyo asin social media platforms, kamo na mga elektorado asin mga butante. Salamat po kan sa indong pagantabay asin lugod sa giraray ang satuyang mga boto maginanggad one godly vote. Diyos maray na banggi po. Okay, sa punto mong ini, I hope na handam na sa tuyang mga kandidato para sa indang summary na gigibuhon ninda 2 minuto. So sa indang sinabi, sa kudso sa indang gusto pang sabihon, gigibuhon ninda sa 2 minuto. For the last 2 minutes, we'd like to start with Mr. Joe Rocco. Ang kalaklan pong sasabihon, nasabi na. Pero tatawan ko giraring loon, digli sa pag-inibang iniyom, siguro sa experience sa development work, ako na may pinakahalawig. Bako man dahil sa edad ko, kundi sa nang iusin na trabahoan ko kayo. Haloy akong marinag, nagpuan ako bilang sarong professor sa Ateneo, research director, naging akong mission anthropologist kan USAID, naging akong mission evaluator kan USAID, naging akong Women in Development Officer kan USAID. Ang project na pinagpupugulan ko luwang 1.5 billion pesos na ako ang nagdidesisyon kung paano gamitin yan. Disenyo as in implementasyon kan mga proyekto, naiintindihan ko. Sa kuyang approach bilang sarong congressman, medyo multifaceted. Pero ang sa kuyang approach, ipapaginumdum ko sa inyo, kung daing gayo, bagay na nariparo, ang sarong congressman dapat nagle-laying foundation for growth, for development sa iba-ibang aspeto. Iyan gigibuhong ko, ginibo ko na kaito. Lugod ang sa tuyang kalakawan, maging successful. Because kaipuhan na maringon yan na matutukan kang gabos ang problema sa ekonomiya, sa poverty. Tinamaan kita ng rimalaso, pandemya, tinamaan na dugangan yan kan girra sa Ukraine. Ang pagtios na iyan, dapat paasanon tagabos. Ang samuya maning papel siguro dyan, matabangan, mailay mo ang foundation for proper development sa tuyang distrito. Yun lang po yan. Ako mapasalamat man sa Indo sa pag-organize kayo. Dakulang maray na orgulyo kung nakabali digli sa arag kayo ng okasyon. Salamat po, Mr. Noel de Luna, for your 2 minutes. Thank you very much. Ang sa indo pong lingkod, dahil eksperyensya sa gobyerno o naging politiko, naging serbidor. Pero po sa tabang nindo, ipinapangako ko na sarong matanos na liderato asin tultul na serbisyo ko ang itatao sa mga taga-tercer distrito kan probinsya. Diyos maray na banggi po asin mabalos ito. Salamat po, Attorney Pito Tria. Ansa ko ya pong pigpapaabot sa mga tao yun na ano man ang programa ko, may ugat yan sa likod ko, sa istorya kan sa kuyang buhay, sa mga naginibo ko. Plano ko na magdaranin kadakol na trabaho para maibsan ang pagtios kan tao. Plano ko magdaranin dakol na ingreso sa gobyerno para maibsan ang pagtios kan tao. Yan ang pinaka-importante sa kuya. Bako mga highfalutin concepts na pipirasan na nakakaintindi. Basic ang sa kuya. So pagtios,
i-address na yan. Dahil iyan ang pinaka-problema. Ang pagtiyos mo yan, bako na ordinaryo, makabua ng pagtiyos, makabua. Dahil sa korupsyon. Dahil kita mabdara sa taram na ako, dahil ako mahabon. Pero sulag tatara, mahabon. Kilatisod tamaray ang mga kandidato. Si Irisay Sinda. Sa nagharali ang sa inang yaman kung may yaman. Ano ang sa inang naginibo? Ako po may maitutukdo. O yan. Ordinance number 93-041. Nagdara rin kadakol na trabaho, nagdara rin kadakol na ingreso. Ang problema lang, taan ingresong yan, ginatos na bilyones. Nawawara. Napasain. Maray nga pala nagkandidato ako. Takon ako dahil nagkandidato, dahil ko ni naaraman, dahil iniaram kan kinapobrihan sa naga, na may kwarta pala dyan para sa inda, pero dahil nakakaabot sa inda. Salamat po. So thank you. Si Attorney Joel Cadiz, please. Good evening once again. I have articulated my platform and ang gusto ko lang pong tauan ng emphasis ko niyan, itong kasubago na pig-explicar ko on education. Ano po? So, one, restore the primacy of education in terms of the Philippine budget. Nagpaparababa po ang persentahe kang budget kang education sector kang DEX in terms of the whole of the Philippine budget. Where will we bring the budget? More school buildings. The answer of the former President Arroyo that if we lack classrooms, instead of doing 2 shifts, we must do 3 shifts. That is the lowest answer that I can remember coming from the President of the Republic. That is very unbecoming of her. Okay. She said that. Okay. In terms of nutrition, I agree with Mr. Tria here. When I went to Harvard, my children went to primary school in Harvard, in Cambridge, and they had free lunch. We will adopt that here. They will have free lunch, and they will have breakfast. A sound mind in a sound body. I agree with that. Free internet to primary and secondary public schools. Importante po yan. Tanganing mawara na itong module. And subsidy of 3,000 pesos for all college students per semester. Salamat po. Education, number 1. So thank you very much. Congressman Gabi Bordado, please. Kung po kang ako pili bilang congressman kang 3rd District, kang Camarines Sur, kang 2016, pinanindugan ko po iniyo. Ginibo ko ang dapat gibuhon ng sarong congressman. Yaon po si pigsabitang mga bills, yaon po si mga piglabanta sa plenaryo, si mga kahabuan kang tao, si mga kagustuhan kang tao, yaon po ang satuyang pagtaram, pagtindog, asin paglaban, tanganing ini, dae mangyari. And pag-abot po sa distrito, sinabi ta na igwa kitang tulong programa ngunyan, ining i-ataman, ining people empowerment, pagkatapos ining district development program, na covered na gabustig diyo si mga infra, si educational assistance, medical assistance, aid in crisis situation, livelihood development. Tangari pong makatabang kita sa mga nangangaipuhan. So, ako po nagtutubod na sa maabot na 6 na taon na sa kuyang pagtukaw bilang congressman kang 3rd District kang Camarines Sur, nasimbagan ko ang dapat nasimbagon. Napanindugan ko ang dapat panindugan. Bako lang po digdi sa distrito, kundi mismo duman sa Kongreso, sa plenaryo. Ipinahiling ko duman ang dapat na mangyari maski na nasa taas, kontra sa tuya, maski na ang nasa taas
habo na gibuhon iyan, sa tuya pong pigpuwersa, sa tuya pong pigpaluwas, dumaan na ano ang dapat na mangyari, ano ang dapat na sundon, ano ang dapat na gibuhon, ning hulit ta iyo ini ang kagustuhan kang mga tao. So, salamat po sa 5 kandidato na nagpahayag sa inyong plataforma. Asin, salamat po sa mga panelists, sa indo po ng mga yaunigdi sa hall, sa Goodman, sa mga naghihinanyog sa radyo, asin sa Facebook. Ako yan ang dito turnover ang stage sa tuyang host, si Ma'am Crisel. Okay, thank you so much, Father Almo. Salamat po sa tuyong mga kandidato. Yaon sa inda sa spotlight ngunyan na pagkabanggi. Hopefully, si satuya po na mga objective sa pag-organize kaniyo, simbahan at halalan one godly vote, talagang ma-fulfill sa paagipukan sa mga kasimbagan asin sa mga kahaputan kan sa tuya po mga panelists. So, i-request ko lang na please stay na muna po dyan. Magtatapusun tayo sa tuya pong programa. But of course, gusto mi po magpasalamat. Kumayo po ini sa tuya mga katuwang. Dayman po magiging successful, mabunga ang sa tuya pong simbahan at halalan one godly vote. Special thanks sa tuya pong partner, Mayed Sports Zone and Bicol Live Events. Salamat man po sa mga katuwang pa. University of Nueva Cáceres, Universidad de Santa Isabel, St. Joseph School, Naga Parochial School, SMCT Naga, Naga La Suerte Glass and Merchandise, RKX Audiomar Construction, Dabo Clinic, High Grade Trading, Pepsi Cola Products Philippines, Ms. Farah Flabe, Madam Rosie Segara, Ms. Maricar Odiamar, Ms. Marilyn Dacudao, Ms. Teresita and Marilyn Co, Ms. Cristina Admiral, Mr. Luis Ortega, Ms. Charito Abelia, Dr. Dada, Ms. Judy Slavin, Dr. Ailina Barosa, Mary Andre Lim, Attorney Manuel Saavedra, and Ma'am Rosario Chit Hoko. Also, thank you po kay Ma'am Miss Sherwin Cibolo, Sis Margie Eve Bajola, Sis Catherine Maria Bandibas, and Champagne Garden. So yan po, pinapasalamatan ta. We couldn't have pulled off this event without the hard work and dedication po of the following of our team, working team. Technical team headed by the operations head of Radio Caritas Marie, Fra Francisco Olofernes. CCCom live stream team headed by Mr. Dadoy Bien. Secretariat headed by Ms. Esmen Calyado. Of course, sa pag-supervise po, kan CCCom Director Father Louis Oxiano, PPCRB, and Caritas Cáceres Director Father Mark Rial. Samuya po ang Program Director, kan Radio Caritas Marie, Sister Judy Summer. And of course, ang Station Manager ta po, Father Johannes Jeremy Salise. Salamat pong maray sa indo pong pakikisumaro, naging fruitful, naging mabunga po ang satuyang simbahan at halalan One Godly Vote Candidates Forum. Salamat man po sa satuyang mga panelists, asin sa mga naging moderators na po. Since day 1, 2, 3, and then ngunyan para sa mga nagsisik ng congressional seat sa 3rd Distrito, Camarines Sur.
I-request ko na po ang gabos na matindog po kita para sa satuyang pagpamibi para sa 2022 election. May kapot po kamo na copy. Sa pangarang ka nama, Aki, Espiritu Santo, Amen. Pamibi para sa 2022 election. Mahihira ko na Ama, kagurangnan, kan sa mong nasyon. Iniumaw niya mo ika, hulikan sa imong balaog, nin katalingkasan, na nagtao sa mo ning kapangyarihan na makapagpili kan sa mong mga leader sa banwaan. Nagpapasalamat kami sa imong danay na pagiya, mantang sa mong binabantayan ang demokrasya kan sa mong nasyon. Ang paabuto na pirilian, nagtatao sa mo nin bagong paglaom. Tawan sa mo ang kadudungan, tanganing sa mong gampanan, ang sa mong trabaho, sa panahon kan eleksyon, tanganing kami maging komunidad nin pagtubod na nagtutulod sa pagbabago kan banwaan. Tawan mo kami kan kusog buot na magtaram, siring sa pagrokyaw ni Jesus kan marhay na bareta. Ang tabayan mo ang sa mong mga tugang na nagbabantay kan sa mong mga boto. Liwanagan mo ang isip kan mga yaon sa kapangyarihan, tangani padanayon nindan eleksyon na sagrado. Tabangan mo kaming makapagpili na tama, tanganing ang sa mong boto, magkaigwa, nin pagkakaiba. Sa tabang kan sa imong espiritu, giyahan mo kami sa pagpili kay itong magmamakulog sa mga dukha, maghihinanyog sa mga maluluya, asin buot gibuhon ang satong nasyon na lugar nin katanosan, asin katuninongan. Sa mong ipinapamaibi ang mga leader na dalisay ang puso, asin pinabayaan ang sadiring ambisyon para sa ikakarahay kan bilog na banwaan. Sa samong pagtingkalag sa divino rostro, ang lalawgon kan sa imong pagkaherak asin pagkamuot, asin sa pagpaaling nyamo sa manto ni ina. Isabuhay man lugod niya mo ang samong katungdan bilang Kristiyano na nakapahayag sa slogan, ang tamang pagpili, katolikong ugali. Amen. And may we call on our station manager, Father Jeremy, for the final blessing. Let us put ourselves in God's presence. The Lord be with you. The blessing of our seraphic Father, Saint Francis. May the Lord bless you and keep you. May he show his face and be merciful to you. May he show his countenance to you and bring you his peace. And may Almighty God bless you, your loved ones, your health, your work, and all Bicol region and our national local election. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Okay, please be seated po. And we have just brought to you Simbahan at Halalan, One Godly Vote, live from the St. Maximilian Hall of the Franciscan Friars of the Immaculate. Salamat po kan sa inyong pagantabay. Salamat po sa inyong paghinanyog. Salamat sa mga media partners. Please, mag-uli po kitang safe tonight. Good night, everyone.